baliak awak di Malam Bagurau Corona malam ko. Selamat malam sajo nan baru gabuang, maaf kok talambek tadi saketek dunsanak. Malam ko tapaso bamasker-masker ya. Mana One tadi, walai ka tibo indak. One sakik hujan. Dajon, Dajon. Eh, mati mangamek gaek wah. Dajon Andra. Nah, dunsanak, baliak-baliak seperti biaso. Kami balikuah, ha, kami balikuah, ha. Atau, oh. Ini, kita harus memakai ini untuk tangan. Ambo sapo dulu nan baru bagabuang, selamat malam, Doni Saputra, Eva Eri, Refni Herlinda, oh, ko si Bunda ko, Zul Sirumpalala, Uda nan dari Banjarmasin, Muhammad Rezki, selamat malam, Ozal Masri, Deja Caniago, selamat malam, Pakanbaru, Kopi Mamok. Deh, bakabuik kalau kacamato. Nanti lah pakai kacamato. Nah, nampak deh, nah, kicik urang diang dah. Salam dari perantau Japang dah. Oi, maksudnyo Muhammad Rezki ko di Japang atau marantau ka Japang atau tingga di Japang atau baa? Simon, selamat malam, Simon. Uda Cen Lelang, selamat malam, Jakarta. Malam, Bang. Simon, Simon, Jogja. Atau pakai tarompa Japang. Oh, di Japang, Muhammad Rezki ko di Japang, di siko lah jam 10, 10 malam, 10 siang. Selamat malam, dunsanak. Basamo baliak samo ambo, One Cantik. Rusak acara dek suaro balaju, Dandra. Suaro balaju ko maksudnyo? Suaro balaju ko apo? Ndak tahu kami doh. Mantap, Mas Kemal Dajon. Mantap, kayaknya. Ya, dunsanak, tolong di-share, di-like, jan lupo request-request lagu. Selamat malam sajo sadonyo. Nani Wijaya, Uda Basri Jonal, Malek, Malek dah, selamat malam, dunsanak sadonyo malam. Silakan mohon di-share baliak ka grup-grup urang Minang, perantau-perantau Minang, supayo bisa menikmati acara malam ko, yo. Ndak sanggup ngecek pakai masker ko, Asro. Iyo, buka tu santai, cuman pakai masker beko liak gitu. Sasanggup dek dunsanak. Ya, dunsanak, yang untuk request lagu silakan sajo kini, dan yang pasti untuk donasi silakan sajo ka rekening biaso. Simon, tolong bantu saketek, Simon. Ya. Rudi Desbian Solo, selamat malam. Erma Yusnita, selamat malam, Uni. Malam, sanak. Malam juo untuk Pak Muslim Nur. Ko Uda denai ko mah, selamat malam dah. Silakan dunsanak tolong di-like, di-share ka grup-grup Minang yang ado. Malam ko bagurau sampai jam 11 malam. Dan tantunyo mahibur dunsanak nan hanyo di rumah sajo. Karano kalau di rumah mungkin itu lebih baik untuk manjago kesehatan awak sadonyo, ya. Ya, betul. Dan pasti dunsanak tetap jan kalua kalau tidak ado kepentingan. Yo, betul tu. Kemudian pulang dari rumah ganti baju, cuci tangan, yo. Yo. Cuci tangan, barasiah-barasiah. Pakai hand sanitizer. Uda Kamal, selamat malam. Uci, Sepman Habdi, selamat malam. Ade Cibol, sanak ambo, samo sa-SMP dek ambo, alah jadi aktivis. Mohon di-like, di-share, silakan sajo, yo. Yuk, untuk dunsanak. Yang ka ma-request lagu? Yang ka ma-request lagu. Ya. Selamat malam, Lova jo anak-anaknyo. Ah, ado penonton di siko kironyo. Lah buliah pulang. Nonton sajo di rumah. Karano di lua ndak sehat, yo. Oh, balanjo, makanlah, bali. Pak Limin Caniago, selamat malam. Diana Remaldedi, Uni Yeni Ibrahim. Oh, Uni, salah sapo ambo, kakak. Takana kampuang dek nyo dah, pulang ndak dapek. Yo, sabar dulu yo, dunsanak nan rantau, ndak usah pulang dulu, untuk kesehatan dunsanak asalnyo. Nilis, silakan dendang ini, Nilis. Ah, namoyo Asep Nilis, oh, tapi sebelumnyo, ambo maagiah tahu juo, Dajon. Ya. Ah, kalau hari ko ternyata adalah Hari Warisan Budaya Dunia. Oh, iyo. Selamat Hari Warisan Budaya Dunia. Mudah-mudahan awak sadonyo bisa menjaga warisan dari nenek moyang awak sadonyo. Batua bana. Agung Tanjung, salam dari Kalimantan, Mak. Selamat malam, sana. Selamat malam, Bang Jon. Titip salam untuk amak ambo. Nan mambuih. Nan mambuih paralon panjang, cek Bang Jon, samo etek nan manggua gandang tu, cek. Jadi, Ogi Ferlian, selamat malam, Fendi Arifin, Agung Tanjung, Watri Juwita, Nenek Nesa Pekanbaru yang sudah PSPB, eh. Ya, PSBB. PSBB. PSBB tu pelajaran waktu ambo sekolah tu mah. PSBB, selamat malam, Nek, Pekanbaru. Asnawi Rusdin Ibrahim, selamat malam. Assalamualaikum, yang tagiah dan One cantik. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Selamat malam. Iko pengusaha iyo, guru iyo, luar biasa lah, Nesa. Jangan lupa mengirimkan apa Nenas kemari. Oh, Nesa sudah. Nesa sudah mengirimkan donasi. Tidak Nenas ya. Terima kasih banyak yang telah mengirim donasi. Silakan share kito sampai jam 11 nyo malam ko dunsanak. Oke, wak goyang dulu nih. Oke, baik. Salam ambo Dazul. Dengan apa? Mulianto, Bengkulu hadir, selamat malam, Bengkulu. Hah? Lagu agak panas, Tek, Bang. Lagu agak panas, tolong. Salam dari Palembang, Mak. Sambali Ogi Ferlian dari Palembang, selamat malam sadonyo ya. Uda Khairul Taib, selamat malam. Kece Masan, lagu agak panas. Ya. Tolong kompor Idian. Kita harus minum, makan panas-panas, minum panas-panas. Oh, kah tu, ah, tu goreng. Aduh. Ya. Eh, One ko lai pengertian. One bawa goreng ni? Yo. Thank you, One, yo. Sama-sama. Alah, cuci tangan, One. Alah. Ah, tolong, dunsanak, kita harus pakai hand sanitizer. Kita sudah melakukan protokoler pertemuan. Nah, iko, bikin-bikin sanak. Ah, tu bikin-bikin sanak, ah. Ada ya ni wajah. Tolong, tolong dicuci ya, tolong dicuci ya. Ah, tolong cuci tangan ya. Ah, kalau tiba-tiba, ya. Selamat malam sanak, pokoknyo gabuang, mohon di-share sabanyaknyo, di-like. Ka dunsanak awak, awak untuk menghibur dunsanak awak nan di rantau, nan di rumah. Tetap stay at home yo. Malam lai takana kampuang mandanga lagu. Alhamdulillah, kok lai takana kampuang, memang cara aku untuk menghibur dunsanak-dunsanak kito nan di rumah, nan di rantau. Silakan di siko, di Malam Bagurau Karona. Bah, yo lah, entah ni, yo. Yo, dunsanak, selamat malam. Ade Cibol, salam ka Dasan John. Siap. Yusri Andi, selamat malam. Uda Frijon Jo Basa, selamat malam. Acil Mubarak, selamat malam. Dunsanak sadonyo, Anggun Jelita, selamat malam juo. Zul Sirun Palala. Lagu pasambahan lai ado, Pak. Anda, awak indak pulo ngarati doh, maaf kok salah. Hehehe. Iwang Batang, selamat malam. Yosi Solat, selamat malam. Asnawi Rusdin, salam cek Sekayu, selamat malam dari Sekayu. Ado lagu pasambahan, Mak? Ayo. Da John. Ah, apo ni? Oh, ni kau nak tahu ka Da John? Kalau nyo rancak Da John. Ya, kamari lah, madok muko ni nak laweh tu, ah. Kalau nyo rancak Da John, ya. Ah, bisa Da John berkonsultasi bersama beauty konsultan Naya Makaristi Andrea. Mantap. Ah, itu produknyo DRW Skincare lah. Ya. Ah, Naya ko produknyo asli DRW Skincare, hanya bisa diperoleh lewat perwakilan agen resmi yang ditunjuk. Ya, ya. Ah, nomor teleponnyo 081270239257 lah. Ayo, ni labiah jalehnyo dunsanak, di siko kan ado grup Karona di FB, sinan ado ditayangkan pulo. Ya, betul. Sanak bisa caliak di sinan deh. Yo. Nah, dan satu lagi, Mas Gandang, selamat malam. Sri Mulyani, selamat malam. Gusti Marlina, Jakarta, malam. Tolong di-share baliak dunsanak, kito sampai jam 11 malam, ya. Apa? Yofi Saraman. Di Bandung tadi lah request kemasan. Oh, iya. John, ado kawan mintak Kawan, patang namonyo Elsie Riasde. Alah bakawan jo ambo, tagantuang inyo lai namuah bagabuang tu indak di siko. Nah, oke. Ancak pulo. Yo, jadi dunsanak request tadi untuak Kelok Sembilan untuak Yofi di Bandung. Kelok Sambilan untuak Yofi di Bandung, yo. Kelok Sambilan, cek tu. Sugiarto, Sugiarto, selamat malam. Yeni Yovina, selamat malam. Nah, dunsanak sadonyo, kami undang dunsanak di siko untuak mandangakan lagu-lagu badendang sayang wak jo lagu-lagu Minang, lagu kampuang awak. Yep. Nah, yang pasti juo untuk dunsanak bisa request. Yep. Kemudian bagi dunsanak yang berniat untuk berdonasi untuk seniman-seniman tradisi awak, kami persilakan nanti disimpan, di-share samo Simon-Simon di siko. Simon-Simon Purwokerto, Adiak Masan, langsung bantu kami di siko. Karena nyo sangat singkat padat, yo. Ya. Singkat padat nyo mengirimkan rekening. Nah, supporter yang untuk endorse bisa juo, hanya dengan 100 ribu, dunsanak kami sorakan di siko, kemudian nanti beko di grup kami akan tayangkan. Jadi mohon maaf untuk grup FB mungkin tidak bisa sembarang endorse. Yap. Itu hanya admin yang bisa masuk di sinan. Oke, Une. Oke. Eh, tapi ciek Da John, mengenai soal warisan budaya ko, Da John. Ya. Banyak bana di Sumatera Barat ko warisan budaya awak nak. Iya, banyaknyo nih. Ah, salah satu itu, Da John. Itu. Salah satunyo belakang suaro sana. Ah, apo, Asro? Apo, warisan tambang batu bara Ombilin. Oh, ya, itu sudah masuk, apa, warisan dunia UNESCO. Dan juga silek, itu asli dari Sumatera Barat, ya. Masa lagu Pasamban? Nah, dulu. Ah, ya. Babelok jalan. Oke, dunsanak, tetap di siko. Ndak usah kami banyak. Alah pambaleh, segala mohon di-share ka grup-grup Minang Nado, grup-grup Facebook ya, dunsanak. Masih basamo Masan, Ilis, Dazul, Dajon Sungai. One, Dajon, dan Asro di belakang lah. Iyo. Dan Piping duduk di tapi. Sama Aden. Ancak pulo yo. Ancak pulo yo. Iyo, penonton alai. Sampai instrumen dia tanya, ya. Iyo, iyo, iyo. Semangat, Ilis. Jaringan nama kan yang kosong aman. Oke, kelok sambilan, karano keloknyo banyak. Tapi bola-bola setir ko patah, oyong. Selamat malam, mintak basapo lah dulu yo. Ado Dedi Putra, Sanggar Seputi Bunga Awan, selamat malam, Luzi Azriani, Edi BK Muhammad, Malin Permanen, Yantos Raffles, selamat malam. Lah 200, salam buat Ganda, Ajil Mubarak, mantap. Halo, Bung Tendi Artap, selamat malam, Bung Tendi, Ganda Cipta, yang sok-sok ngaku minantu den. Selamat malam sadonyo, yo. Mak Nilis, semangat, Mak Nilis, semangat, Nilis. Babok badan. Damam. Damam, stek. Kali ndak corona dah. Corona ndak bapitih. Corona pitih. Ah, iya. Corona ndak bapitih lah. Iya, iya, betul. Itu masalah, eh. Iya, iya. Karena. Karena. Dajon. Ah, apa, Asro? Ndak sapo lah yang di siko, ah, sapo lah, Asro? Ah, penonton setia dari Batipuah, Mak Katik Majo Indo. Selamat malam, Mak Katik Majo Indo. Ah, tu Dayuda Barata yang di Kedubes Amerika Serikat di Jakarta. Selamat malam, Jakarta. Oyak, cek, eh. Adih, dioyak. Lai dioyak lo Kedubes tu. Iya. Ah, tu Nanda Liberty, Pak Maulus Mintarga di Jawa, kalau nggak salah. Sebentar, sebentar, dunsanak. Sebentar, Asro. Yang untuk yang dunsanak ambo yang di Facebook ini, mohon maaf, ndak usah di-inbox dulu, karena tu manggaduah live awak kini, yo. Lah, lanjut. Ya. Kemudian Erwin Aye, kemudian Pak Zainuddin Ahmad, penonton setia kita, pelaku silat di Malaysia. Iya. Oke, dari Sabang sampai Maroko menonton. Siap. Dajon, ado kandak dari, yang dari Kambuik As ka Dajon, ah. Apa tu? Dari Mak Katik Majo Indo, Indah Bukik Putui. Indah Bukik Putui, ya? Ya, kemudian ado dari Malin Palito, "Assalamualaikum, selamat malam, Batam hadir. Request lagu Mudiak Arau ciek." Oke, sabar sabanta. Awak dulu apo tadi, Indang Bukik Putiah? Samo Mudiak Arau. Indang Bukik Putiah ado yo lagi. Yo. Lah. Indang Kayu Putiah ado, Mak? Indang Bukik Putiah, Mak. Indang Bukik Putiah ba, Mak? Mak. Indang Bukik Putiah ba, Mak? Maksudnyo lagu Bukik Putiah mungkin, Mak. Alah. Yolah, sembarang sajo. Kopinyo, Mak, buliah samangaik masan. Alah, laman kopinyo, Lina. Halo, Ibunda Yulio Seksurini, dosenku dulu di IKIP Jogja, sekarang UNY, Nov Caniago, selamat malam, Ibu Yuli Seksurini ini pernah belajar bahasa Minang kayaknya, ya. Uni Meli Grip Mbak Kiting di Sulawesi, Mbak. Gorontalo, selamat malam, Gorontalo. Masih 291, tolong di-like, di-share kepada grup-grup Minang, perantau-perantau Minang, biar dunsanak kito nan di rantau bisa menikmati lo acara ko. 300 labiah like awak malam ko, yang manonton maksudnyo, yo. Langsuang, Indang Bukik Putiah. Mudiak Arau dulu untuak dunsanak kito nan di rantau. Samo manyaksikan sajo dunsanak, tetap di siko di Malam Bagurau Corona. Tak, tak Indang Bukik Putiah. Ti bacinto dek neng lain. Yang penting indah. Oh, jam ado. Jam sagiko baru lah 300. Iyo. Kemarau tadi lah untuak dunsanak ambo, sadonyo ambo sapo dulu, nan ado di siko. Yup. Halo, Bang Sutan Alamanda, Pekanbaru, selamat malam. Isanul Hakim, malam. Kemudian Adek Rosi Mukri, selamat malam. Elsinta, selamat malam. Muhammad. Jaka, selamat malam, Jaka. Desi Andrianti, selamat malam. Sofri Agusman, Agus, selamat malam, Gus. Pak Capung, selamat malam. Feby Triana, Rini Safri, Loladang, Ibon Alis. Ibon Alis, Pak Irmawan An, selamat malam, Pak Irmawan An. Yep. Mohon di-share, dunsanak, ka grup-grup Minang, malam ko bagurau samalam suntuak, eh, samalam suntuak, sampai 11, ya. Sampai jam 11, samalam suntuak, dah bataha doh. Ya, suntuak tu kayak merek rumah makan, ya. Jadi, dunsanak, tolong di-share, di-like, sabanyaknyo. Nah, request lagu buliah, silakan sajo di siko. Nah, dunsanak, ingek, awak kalau ndak salah, hari Rabu lah mulai PSBB Sumatera Barat, dah. Yo, tanggal 21. Yo, Rabu. Yo, tanggal 21. Kabarnyo ko masih dalam keputusan resmi, menunggu. Awak masih nunggu. Nah, aturan-aturannyo awak masih tunggu dari pemerintah pusat. Pemerintah, ndak, pemerintah pusat lah masih sih. Maksudnya pemerintah gubernur. Provinsi, ya, gubernur silakan sajo. Jadi, dunsanak, ikut aturan dari pemerintah. Karena PSBB ko salah satu cara solusi untuk memutus mata rantai. Memutus rantai penularan COVID-19, dunsanak, yo. Nah, dunsanak, kalau ndak ado yang paralu-paralu, udah tukang lado, Henry Yunan Koto, Jakarta, lah manggaleh lado, mahal lado kini dah. Akhir Faris, selamat malam. Dan ada kabar juga, 5 hari ke depan, pasar raya akan ditutup. Murah. Ah, bawang mahal. Bawang yang mahal, Pak. Mana Akhir Faris Selat Panjang? Oh, Akhir Paris, Selat Panjang, selamat malam yo, dari Selat Panjang yo. Oh, agak manurun penonton mah, bara 271 se, tolong dibantu di-share, di-like, Sanjo baru, hari baru. Hari sanjo baru. Sanjo. Hari baru. Patang lah ka tutuik kadai rami. Ayo. Iya, iya, iya. Sanggar Grenek, selamat malam, Sanggar Grenek. Oya alai, uda-uda ambo nan di lua sinan. Ibon Alis, malam lo dah, salam dari Jambi dah, selamat malam dari Jambi yo. Yup. Malam samo si Zul tukang Kalau nan minggu, hari Rabu patang mah sanak. Sanggar Grenek, salam samo si Zul tukang saluang yo dah. Dari Sanggar Grenek. Dah Zul. Selamat malam kecek nyo angguak se balai muncul batutuik ha. Saluang. Alah, gua tahu. Nan bapasan kami nan tibo. Urang rantau Nasi pasar lagu nasi pasar. Iya, iya, nasi pasar. Onde, onde, iyo. Nah, untuak nasi pasar dulu, untuak dunsanak sadonyo, yo. Bantu di-share, di-like, biar dunsanak kita nan di rantau bisa bagabuang di siko. Sampailah ka Padang Panjang, ka pulang ka Batu Sangka, basabalah rantau pulang, urang kampuang takuik dek corona, onde-onde iyo, di kampuang takuik dek corona. Mayo dasan mano nyo dah. Iya, dunsanak tadi anak Sipasan yo. Yo. Oh, Adi Bonalis batanyo, di ma Dasan nyo? Dasan sabanta lai tibo dunsanak, nyo sadang ngopi sabalah yo. Yo. Uni Marguerita, selamat malam. Itu Siti Mani. Desmawati, selamat malam. Sawal Nur, selamat malam. Dona, apa kabar Dona? Maan. Main badan. An. Hah? Ndak. An ni, oh, An. An, ya. An. Ya, dunsanak. Ah, di-like. Wak di siko basamo-samo, tolong di-like, di-share. Tujuan kito mahibur dunsanak nan di rumah yang stay at home dan di rantau juo, ya. One, ya. Ya, betul sekali. Nah, dan kita juga memberikan informasi dah. Yo. Dah, John, bahwasannya siap-siapkan diri untuk Baso Minang, Nek. Eh, tunggu lu, situ kan ada orang luar kota. Ado doh, urang awak sado, eh. Eh, saya ingin berbahasa Indonesia yang baik dan benar, ni tagah ni dajon ko, eh. Nah, dunsanak, kalau dunsanak ndak ado urusan ka kalua rumah. Iyo, ndak usah. Ndak usah kalua rumah. Stay at home yang pasti, yo, dunsanak, yo. Ah, kalau persiapkan diri untuk PSBB. Iyo. Yang Pakanbaru tu lah PSBB. Padang PSBB. Rabu, Padang, insyaallah. Padang, insyaallah. Mudah-mudahan akan berlaksana dan capek berlalu virus COVID-19 ko, yo, dunsanak. Dan untuk dunsanak nan nio ka pai pasa, pai ka pasa bisuak, karena 5 hari ke depan mulai dari Sanayan. Ah, jan lupo pakai kuah. Ah, pakai tu, ah. Hand sanitizer, tapi ambo ndak sobek merek, dah mahal. Mambayia pabrik ka awak. Jadi, dunsanak nan endorse, kito acara satiok hari Rabu samo hari Sabtu. Ya. Ah, kalau Rabu tu baa tu, kito ndak bisa main lai. PSBB mah. Kalau pandai awak, beko ka mancari cilok, guys. Pasaraya ka ditutuik 5 hari ka muko untuk induak-induak yang ado di Kota Padang yang menonton malam hari ko. Ah, tolong bisuak balanjo banyak-banyak. Karena 5 hari ke depan pasaraya ka ditutuik untuk diberasihan karena ada 17 korban dari pasaraya berasal. Mudah-mudahan itu akan capek sembuh ya, dunsanak, ya, korban berikut nan muncul. Dan tapi dah, John, iko himbau untuk dunsanak. Jan disingguang, jan disingguang. Ih, baa sih. Jan disingguang, karena virus. Alah cuci tangan tadi mah. Nah, dunsanak, jago jarak yang penting ya, dunsanak. Tunggu dah, John. Kami berusaha untuk jago jarak di siko. Dah, John, tunggu dulu dah, John. Satu informasi, kalau misalnya ado dunsanak awak yang terkena virus corona ko mah, John, jan sampai dikucilkan karena virus corona tu dak aib gitu doh. Iya, ndak. Ah, selamat malam dulu, Om Manius yang punya rumah makan Sambal Lado. Lah tibo di siko tadi, terima kasih banyak endorse-nya. Bisa kami tunggu ayam singgang untuk di siko di hari Rabu malam, ya. Untuk dikicok. Untuk dikicok, ya. Ndak usah badari nuaknyo, tapi singgang ayam. Singgang ayam sajo, Jo. Satangah ayam sajo jadi. Adi, di, di, iya, iya. Di ni lah dosa lah. Adi. Eh, tunggu lu, tanya lu. Om, ado singgang ayam, Om? Lai, mantap dunsanak. Kalau singgang ayam lelang lai mah, dak ado cek lai doh. Lelang singgang ayam, yo. Jadi dunsanak, tolong like, share tadi. Iya, lelang online. Awak di siko main dunsanak. Tukang saluang samo tukang dendang, buliah bakandak ciek? Ah, ko den nan bakandak ko. Patang den acok bana disindia Ibu Jamarando nak. Mintalah Ibu Jamarando tu ciek, ah. Daripado dibayia urang, cak dibayia surang dulu. Malam John One. Malam Pak Andrea Catri Tansin. Malam John One, semoga sehat selalu. Alhamdulillah, sehat selalu. Amin, amin, amin. Pak I. Mari lah, Pak I. Iyo. Lah, wiak lah, punyo Marando tu, ah. Lah, sian Marando, saba di. Sanasib waktu mah. Lah, dunsanak, tetap di siko, Malam Bagurau Corona, satiok Rabu samo Sabtu dunsanak dari jam 8 sampai 9 malam. Ah, nambah tayo masan, terus mancokok masan, ah. Oh, ya. Satu cek dah tinggi. Tinggi satu cek dah, jadi. Rumah lah. Ado yang mangomen, maisi wakatu. Padahal awak yang maisi wakatu lah. Suak cari bini lu. Sabarlah. Sudah acara ko bini ke, Bang? Sedih. Banta do, banta guliang. Hai, mah aku jo Bujang Marando, ah. Kan endang Bujang Marando sana. Selamat malam, Pak Primas. Wan Patikawa, Satria, Suara Sini. Bah, aja lai. Ini uleh surau tu. Bato bagalan ambo dah, Zul. Sutan Sirajo Tuo, selamat malam. Angik. Kadir, salam tasado di sinan. Alfian Hendra, malam. Mancingkuak lalok tu mano, Les? Febriani Effendi, selamat malam. Pak Revandras, Pak Lai, Bengkulu, selamat malam. Abdullah Kusairi, halo, Pak Abdullah Kusairi, malam. Bengkulu sadang ujan patuih, alhamdulillah, Padang alun lai. Ah, lah, Uni lah kanai tembak. Sadang hujan patuih dah, Jo. Pak Prima, selamat malam, John, Hasan, John, Ni, Sasro, Ni, dan sadonyo. Ragu malam ko, Pak Prima. Kuis request tu, John. Ah, kuis, John, kuis. Alah, kuis. Onde-onde nan rancak manih, ijakan kongoi, panjang awak dek, mamandaknyo panjang awak dek, mamandak. Eh, alah, mai request lagu untuak awak, ruponyo tukang dendang tu nan manembak One di siko. Lah kacau ampok mah. Zainal Arifin, selamat malam. Lah bacakak One pacar beko tu mah. Sajo dibaco nan di siku, cek. Ayo, Bang. Jadi, baco lah dia. Yang dari Makassar. Langsung dia. Kak Win dari Malaysia. Sekali-sekali dia kan mongko ndak ado. Ya, lah ado, majulah dia. Siap. Dari Pak Metrison, jo Pak Paduko, babaleh pantun yang di status denai, tapi keceknyo, malapeh taragak wak, Pak, kecek ah. Tu Pak Erwin Aye, kami suka sekali acara ini. Salam dari Tangerang. Alhamdulillah. Salam dari Padang, Pak. Dari Cupak, mantap, Mak jo samo Asro dan lainnyo. Ya. Dari Bang Yuda yang di Kedubes Amerika Serikat, minta kutang barendo, ciek. Ndep. Salah, urang Kedubes minta kutang barendo. Bye-bye. Malin Palito, tarimo kasih Uda Asro, Uda John, Tek Les, samo Uda tukang salong, jo apak yang pakai baju putiah, peci hitam, jo uni yang baju merah, disabuik sadonyo. Sadonyo. Ah, nan dari Mak Hasan, kito sapo Pak Wen Patof, Pak Yakub Artim. Kecek Pak Wen Patof, Basinggalang, Sanjo, Cek Lo San, Bandung hadir. Dika Safridayati, Ratok Pasaman dari Diana Putri Jambak. Ah, tu. Tu, ado batanyo Cek Dajana. Ah, tu. Bulan puaso, pukua bara mulai acaranyo? Itu wak rundiangan lu, nah. Alun tahu kami le doh. Kami rundiangan lu. Sudah tarawih. Masalahnya kemungkinan besar, dunsanak, Sumbar akan PSBB itu hari Rabu, tanggal 24 mulai yo, PSBB, PSBB. Cuma aturan-aturan mungkin alun diketahui, alun sosialisasi masyarakat. Mudah-mudahan sudah ko kita rapatkan dulu. Bisa tahu wak sadonyo. Jadi, oke, ambo sapo dulu, Zainal Arifin, selamat malam, Alfian Hendra, selamat malam, Sultan Sirajo. Sehat Da John, alhamdulillah sehat Da Sultan. Agia Taruida dari kecek Da Zul, Agia, apo cek Da Zul tadi tu, ah? Agia Tarui. Jan cacok dah, oh, manembak urang. Sumi Elmita, selamat malam. Febriani Effendi, selamat malam. Semoga sehat-sehat saja. Amin, amin, ya Rabbal. Sisi Levina, selamat malam. Ibu Nerosti Adnan, selamat malam. Dosen UNY Sendratasik, luar biasa. Tetap kreatif selama di rumah, Ibu. Iya, benar sekali. Cuma ada masalah, cek ko Da John, ah. Agak mancilangak baco komennyo, dek masalah warisan budaya tadi. Hah? Ada yang manyabuik Mak San tu warisan budaya, cek. Ya, Mak San itu warisan budaya. Memang iyo. Itu yang dilakukan Mak San itu adalah warisan budaya. Jadi dunsanak, kalau dunsanak batanyo, manga dalam kondisi seperti ko kami bagurau, sebetulnya bukan untuk bagurau sajo, tapi kami sosialisasi terhadap COVID-19. Betul. Dan ini salah satu bentuk caro seniman tradisi mengapresiasikan diri. Ya. Oh ya, One mau mengucapkan juga selamat malam untuk Direktur Hotel Grand Ina Padang. Ini ada Pak Iswandi Said, selamat malam Pak Iswandi. Ada Tante Rita Sawir, selamat malam Tante. Kita basaluang barabab dulu malam hari ini. Yang kangen dengan saluang barabab, silakan dengar. Nampak muko sek, Mak? Hei. Ado ndak, Mak, tu? Narang jauah marantau lalang. Iko lagu Dadiak namo Singgalang, lalai namo Singgalang. Bia denai demak mandendangkan, Tuan, mandendangkan. Bapasan kami dalam dendang, demak di dalam dendang. Tolong nan di Pataguh Iman, oneh Pataguh Iman. Singgalang demak tadanga, rubuah tadanga, rubuah. Urang barasiah lalai, oi, indo, jalan lalai, oi, indo, jalan Tuan. Oi, nan pai amak bahati, rusuah Tuan bahati, rusuah lalai. Oi, nan tingga ma, oi, lama-lama badan lalai dalam. Oke, John, kita setelah Singgalang beralih ke Ka ma, Mak? Batang Pasaman. Batang Pasaman, nak? Batang Pasaman. Ya, Mak. Pasaman. Selamat malam, kami sampai alamat Novi Alda, Emma Yohana, Erna Yohana, Saria, Rumah Cetak Undangan, Eka, Ika, selamat malam Ika, Pakanbaru, Anggi Pratama. Oh, dah camok masuk dah liak. Anggi Pratama, Rabab Rajo Sutan Palembang, Cik Uda, maksudnya Rabab. Iya. Mungkin tu, Mak. Ada juga mau ngucapkan selamat malam untuk Danto dari Malaysia. Ada Ijong Community, ada Uda Ferdi Ilyas dari CNN Indonesia menonton langsung dari Jakarta. Selamat malam. Selamat malam. Wayak dulu, Ratok Pasaman di sana. Share taruih, like, jangan lupa yo, bagi-bagikan, nan tak donasi silakan beko di rekening ado di sampaian sama Simon beko dari Purwokerto. Semua bagian rekening yo. Iya, lagu corona kalau nak. Karano mamintak urang jambak, tapaso amak balagu pulo. Rancak je lah, eh. Karano mamintak larang jambak, tapaso awak mambarikannyo. Ha, ha. Kamanakan gua. Weh, lah, Nusantara nonton aja. Lah, dari Aceh sampai ka Sulawesi, Kalimantan. Itu di NTT kah? Urang Jambak baralek, Mas. Abisan hari. Sabuiklah lagu lah nan takana, kalau taraso tolonglah mintak, kalau kamanakan kana corona, tolonglah abuih si daun jambak. Aduh. Kalau lah kanduang kanai corona, tolonglah abuih si daun jambak. Lah talok-talok daun jambak tu, eh, barubeknyo. Eh, ha. Ambo sampai salam dulu untuak Uda Afdal Kotos. Assalamualaikum, hadir ambo baliak, Jo Andra, Washington DC, Amerika, USA, ya. Makasih Uda, donasinyo lah kami tarimo, alhamdulillah, sangat berguna bagi dunsanak ambo kini. Naiak jo darajat. Ari sanjo baru. Manalah urang Lubuak Minturuan, iyo ka pasa jua tu bada, karano wali kini nyo raun, mambawo raun si anak-anak. Bini bagai bawa, Mak. Wali mambawo raun, mambawo raun bini jo anak. Iyo tu. Iyo tu, bini jo anak, yo. Selamat malam dulu. Pak Andrea Catri Tamsin minta lagu Amun Pagi, cek, cek. Pagi. Cecilia Vino, mantap semua personil pakai masker, aku bangga. Insya Allah masih bisa. Yang pakai masker, pakai masker. Kalau basaluang pakai masker, tambek anginnyo ndak bunyi barang. Demi Oktaria, selamat malam. Di ma lokasinyo tu, Da? Taman Budaya. Amun Pagi. Uda Zaini Nizar, Jakarta, selamat malam. Gusti Marnina, Taman Budaya Padang. Batua lah dibantu. Silakan mohon di-share baliak, di-like, dunsanak. Nah, request lagu silakan. Nah, membantu mendonasi, silakan. Donasi ko akan digunakan untuk seniman-seniman tradisi awak nan tampil malam ko, dunsanak, yo. Betul sekali. Nah, dunsanak sadonyo, jan lupo bagi dunsanak nan ka kalua rumah, hati-hati, tapaso jo pakai masker, jan lupo yo. Yap. Ako lagu, eh? Amun Pagi. Amun Pagi. Di, untuak dai, di. Malam, dendang disampaian, Wak Sapo. Ya. Dari Purwokerto, Uni Desi, Pak Jalaini dari Jogja. Yap. Cirebon hadir. Kemudian dari Rokan Hulu pun hadir, dari NTB hadir, dari Kurai Bukittinggi pun hadir. Mantap, itu Indonesia sia. Nan lua nagari tadi lah hadir, yang dari ma sajo, Malaysia, Amerika. Ah, itu baru. Jepang lah, Jepang lah tadi ya. Jepang. Jepang tadi ya. Bang Ayub, selamat malam Bang Ayub. Cepat sehat Bang Ayub. Eh, lah sehat Bang Ayub ko dah. Bang Ayub apa dah, John? Ayub Zikram. Batavia Dance. Kubang Tare. Kinabil, selamat malam. Maratok lalai. Ado nan komen, pakai masker barubah suaro, beko heboh lo nak pakai masker. Itu serba susah lagi. Oh, hadir dah. Aduh. Kubang Tare, awak hadir lo. Mantap, Kubang Tare. Salam kawan yang cantik, Ciek dan Ra. Dah Demi, dapek salam, luar biasa. Kan itu, ngek, one. Salam, malam. One kan ndak bisa minum kopi deh, mako adiknyo adalah. Lanjut lah, lanjut lah. Mamak nan basaluang kan itu tunggu gaditiaknyo mantap dah, John. Yo, tu asal basaluang masana. Ma goyang duo ampue ni, saba dah Yunan. Sudah manggiliang lado tadi. Angek-angek ampue. Ini mantap urang Saburau ko nak. Capek respon urang. Daya tarik. Unitat, Nina Stuti Tuti, selamat malam, Fitri, selamat malam. Ya, ampun, mulai lah dah. Mulai seserang dah. Musiknya masih baratok, ndak bisa goyang ampu doh. Elia Yunara, kirim salam ka Apak pakai peci. Ka si John yo, Diak. Deh, tambah liak. Pak Andrea Cem Tansin, deh taragak ka Ambon pagi malam ko. Tutuah, Pak, sabalum PSBB. Yelva Dharma, minta lagu Kasia Tak Sampai, Cek John. Deh. Kasia, Kasia Tak Sampai, ka den nai. Hai, kan iko lo. Kawan den di Ado samo Rando Barando ko kalitiak lah labiah lo pado nan mudo ampek. Ini mah jando lo, tu alah masalahnyo, nan gaduah kan jando. Yo, baa kami yang bujang yang gadih. Bujang gadih habis maso. Itu begitu nih. Komplain terbanyak tu ado nih hari pertamo merokok. Mangko merokok sampai-sampai lah. Rafles, pilih Rafles. Kirim salam ka cewek yang baju merah, San. One. Terima kasih ya salamnya. Ndak paralu bali kasua. Lah dapek bonus King Koil. Eh, promo dia mah. Astagfirullah. King Koil dakek sikonyo, bisa mintak isak. Mako inyo pado awak. Nama-nama request, jan lupo donasi, buliah. Jon, Jon. Kalau lamo bana awak di Ambon pagi ko mandingin awak, Jon. Ndak ado, marato ampai den. Ndak, kecek Pak Andrea iko tadi, Mak, ah. Mak, ado lagu Kasiah Tak Sampai, Mak? Ado lah. Ah, mintak lagu Kasiah Tak Sampai, Mak, untuak yayang ambo. Ha, nan disangka Yelva Dharma, yayang. Kecek Pak Andrea. Alah tu, Mak, Ambon, Mak. Kecek Pak Andrea, selamat malam. Rini Anora, selamat malam. Zozo, selamat malam. Nak request, jan lupo donasi, kecek Uda. Sia tadi ko? Uda Mangalai Lado. Indri Yunan Koto. Uda Mangalai Lado. Yo, yang tak donasi, silakan dunsanak donasi ko awak gunakan untuak dunsanak-dunsanak seniman tradisi awak. Lah 351 yang nonton, tolong di-like, di-share, nonton bareng di grup-grup Minang. Mak, iya. Kasiah Tak Sampai, cek, Mak. Sabalun dioyak dunsanak, Kasiah Tak Sampai untuak dunsanak ambo nan disangka untuak Yelva Dharma. Ah, cari nan lain. Tilatang hadir. Selamat malam. Tilatang, Tilatang, Tilatang apa? Tilatang Kamang. Tilatang Kamang. Kampang Dajon. Talantang. Kan, tadi bisa tu, tak tapau tu lah. Babayo ratok lagu. Ina Marengge. Aduh. Yo, dunsanak, itu Kasiah Tak Sampai, dek saling babeda tu mah, nak. Nan ciek gapuak, nan ciek kuruih tu ndak samo doh, nak. Mako ndak jadi-jadi. Selamat malam, Abi. Apa kabar, Abi? Uda Zul Sirumpalala, Banjarmasin, kirim salam ka Loris Payo Badar di Kampuang Jambak Ulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Datuak. Alah, alah, ni leh, salah ni leh, salah nama masan. Alah, alah. Kasiah Ka Sampai, pacar se tak ado. Ya, lo gaya. Zaini Nizam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Basri John, yo. Datuak Panuko, selamat malam. Henry Yunan, oh, alah tadi. Safri Agus, selamat malam. Sutan Sirajo Tuo, baoalah Ina Marenge tu, ciek, Masan. Ina Marenge tu apo, Masan? Alah, alah, pasaman alah. Masan. Sutan Sirajo Tuo, ngecam baoalah Ina Marenge tu, ciek. Ina Marenge ko apo? Yang di Bukhari, selamat malam, Lasi Desa. Apo Ina tu, Mak? Zul. Ina Marenge. Patang Ina Patikuah, itu lo buek urang. Indang tu, Mak. Indang. Ina Marenge. Ndak tahu awak doh. Nah, dunsanak, silakan sajo baliak nonton baliak di siko. Tasikmalaya hadir, Jomatar, selamat malam, Jomatar. Ni, Mak. Di Kambuik Masan, wak sabuikan. Oh, lah banyak kadak, Mak. Oh, santai. Indra Susila, selamat malam, Sukri SSN, Saulunto, ya. Ya, Saluntong. Selamat malam, Sukri. Silakan sajo dunsanak baliak, like, share, nonton bareng di grup-grup Minang, supayo dunsanak-dunsanak kito nan di rantau maupun di rumah bisa nonton pulo. Ah, lah nurun ah, tadi lah 400, kini lah 297 liak ah. Ko dikambek Mak San dah, Jon. Kandaknyo dari Aldi Widi Rodesa, Tangi di Rantau, cek Mak. Maratok-ratok lai. Tu ambo dari Duri Kota Minyak, sasuai jo salero ambo. Kami dari Batam mintak lagu Anak Rantau dari Sariful J. Ah, tu Jakarta hadir. Kirim salam ka cewek baju merah, Cek San, kecek eh. Jadi. Sanak sudah ko ka sawah liek lah, cek sanak juo salam ka nan emok baju sirah. Oke. Jadi duo nyo minta. Ya, putar lagu Mudiak Arau, Mudiak Arau alah, Pak. Jogja hadir. Kemudian di siko dari @Salimpawang, salam gabuang, sanak dari Lawang. Ko kami nonton bareng ah. Bakandak lagu Bujang Marantau. Yo, kirim lo lagu lo Lawang, cek dah. Jadi, dunsanak sadonyo, bagi tahu sadonyo untuk Vina Octavina, selamat malam, Pendra Afandi, selamat malam. Abi, selamat malam, Abi. Abi malam, Bi. Ah, dunsanak nan terlambek awak ambiak pesan, selamat datang, Abi. Ndak talalu terlambek lai doh, Bi. Ah, masih sanjo. Dunsanak sadonyo nan titip salam untuk nan baju merah. Lai talok bacakak jo tukang dendang, itu ciek. Kemudian lai talok bacakak jo Tangi di Rantau lo, Mak. Pacar eh, pacar eh ado, Mas Ro. Apa? Ado. Ado. Tangi di Rantau lo. Tangi di Rantau. Nyo ka balaki lai. Langsung muruk mati pajak langsung. Ndak ada, itu hoax, lagu itu hoax. Tangi di Rantau, Mak. Sadang diduduakan, Tangi di Rantau. Hah? Sudah tu apa lagi tadi? Ah, Tangi di Rantau sesuai apa ya, awak sesuai antrian. Ah, santa, Mak. Sawah liek, cek, Mak. Sawah liek, Mak. Yo, untuk dunsanak, jan lupo like, share ka grup-grup Perantau Minang awak yang di Facebook, biar bisa dinonton. Dan caliak dunsanak ingek, ambo ingatkan kembali, untuk dunsanak sadonyo, kalau ka rumah, jan lupo pakai masker, masker kain, kemudian Karena masker bedah hanya untuk perawat, dokter, karena mereka membutuhkan itu dan langka sekarang. Indra Susilo, Sungai Batuang, Sijunjuang hadir. Semoga seluruh dunsanak di Padang terhindar dari virus corona. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta lagu Cek Mak, lagu Amak Manyuruah Pulang. Ndak buliah pulang doh. Wek maratok, Cek. Hah? Wek maratok, Cek, ndak ado. Beta tabik tangi urang rantau. Lah, urang rantau sadonyo. Cek, ndak takabek lo di rantau ko. Alah, gue ko. Tadi Arau. Hah? Tangi di Rantau. Tangi di Rantau, yo, untuk dunsanak sadonyo. @Wiko Safrina Bundo, Batam, selamat malam. Mudah-mudahan sehat-sehat keluarga di Batam, Wiko. Bawaan lah agak saketek lagu Piaman Laweh. Saba dah, Zul, Piaman Laweh sabanta lai di. Piaman Laweh, kini salaweh. Salah lauak lai nyo. Tu sakadang iko nyo. Sakadang iko. Lah, untuk Tangi di Rantau, selamat malam sadonyo. Eh, rancak ko neh, pado yang labiah lemak. Sikit aja dah. Aku kan sebelum corona. Hah? Nan ka pulau, kito ka pulau, nan ka pulau. Bujang Marantau untuk yang nonton bareng di Lawang, kirim lah gulonyo ka Padang. Ado gulo Lawang? Ibu ko di rumah saja, di rumah saja. Asok rokok. Mak takuik kirim salam ka uni baju merah, ka Neska JMC. Iyo, bini urang disalami. Om Jack, selamat malam, Om Jack. Nggak ada doh, Bang. Nggak ada, Dedek masih sendiri. Abang tukang lado, Dedek masih sendiri. Indah Parantauan, Cek Da, salam dari Jakarta, anak rantau dari sekarang. Dari Sawah Lunto, dari Da Sukri, Zul mano kotak speaker kecek eh. Dari Sukri. Ko Pak Raflis ko donasi. Lah sakambuik kandak eh. Yang masan lah di kampuang, di Lawang. Siapa urang rantau yang masan? Denang Parantauan. Onde tabik tangih urang rantau mah, Jan. Ni, kejam. Deva Nurindasari, selamat malam, Deva. Udah tukang lado, alak-alak yo. Tangga gusi tu ko. Kiriman lado dedek, Bang. Kiriman dedek lado, Bang. Untuak palado muncuang dedek. Untuak maladoan muncuang MC. Baitu lah, Yong. Awak samo marantau, ah. Sawah liek. Yo, nak, Mak. Awak dari kampuang ka Padang, nak, Mak. Jadi, dunsanak, sahabat-sahabat nan di rantau di, usahokan kami marantau lah, Mak. Ndak. Nyo buliah, bukan kami ndak mambuliahan pulang, tapi manjago kesehatan sadonyo. Jadi, bertahan sajo dulu sampai covid ko reda. Yo, mungkin itulah rasaki awak untuak batamu di tahun kini, yo, dunsanak, yo. Itulah, mudah-mudahan samakin mampakuek raso persaudaraan di antara awak, yo. Selamat malam, Deva. Ah, lagu awak lai ko. Malam, Deva. Sawah liek untuak dunsanak ambo. Silakan like, share, jago kesehatan dunsanak, jan kalua, kok ndak paralu kalua, pakai masker deh, cuci tangan banyak-banyak. Kok bisa kumuah-kumuah aja saya hand sanitizer. Pantang, lu nyuruh urang mati ya? Ndak, biar steril. Ndak ado dikaja meh. Tangah malam. Sawah liek. Ah, tu baalai. Sawah liek ko dah dakek Simpang Binju ya? Entahlah. Kau pernah basawah situ, eh? Sawah liek raso pernah danga. Iyo, dakek Simpang Binju. Barang konek. Iyo. Iyo. Yang di Padang. Iyo. Ndak tahu asal danga, ndak yang Padang tu, di daerah lain. Ini udah beli tahu, nih. Ada. Ada Simpang Anam, apa dia, Kelipak tadi sebelum itu. Dulu, yang di, sama di itu, mungkin di itu, mungkin. Selamat malam, Femi Sutamandaro, Sismayanti, Eva Andriani. Halo. Sawah liek. Bukan disambuik dajan lah ya, Mak. Malam kini kito bagurau, bia den sabuik sado nan dapek. Dek lah lamo kawan di rantau, sawah di kampuang nan lah liek, oi. Ndak ado nan mamajak sawah ko lai. Ya, itu dah, sudah corona ko pulang kampuang urang mah. Anak lah urang di Kota Padang, nan ka balai baduo-duo. Tukang pangkua cabe lah pulang, sawah di rumah lah marimbung ai. Eh, sawah liek tukang pangkua di rantau. Iyo, tapi sawah ko ndak ado nan rumah doh, Mak. Oke, John. Kenapa santai? Etek lo tumbang ko. Danga dek kanduang sambil duo-duo kami bagurau samalam ko, Yong. Walau ka maha bali pupuak, namun sawah liek juo neh. Mako cangkua sawah tu. Iyo neh. Ivon, selamat malam Ivon, Batu Sangka. Anak urang Tanjuang Barulah, Barulah, Barulai pulo. Nasi baru ne ka mangalagak, sanduak panyadang ilang pulo ne, oi. Kada maliang. Jan pandian di sawah tu, Mak. Ah, sawah liek. Upan ka urang, eh. Ya, kiriman pitih dari rantau. Amak nyuruah urang pulang cuma, Mamak. Anak urang Tanjuang Barulah nan ka balai baduo-duo. Namuah pulo kawan mambajak, kok berang urang lamo hai. Iyo, sawah lah liek alio. Alah, ko itu lu. Alah, singa tu, Mak. Mak, bacarito lu, Mak. Masalah sawah liek ko agak panjang kaji stek ko, Mak. Tu dulu, basalaman urang nan di siko dulu, ah. Selamat malam, Nofrizal Nazidin, Usman Effendi, Eva Riani, Sisma Yenti, Femi Sutamandaro. Noprizal. Sumarni Sumifon, selamat malam, Adi. Rami Borsut. Cakim. Wan Patikawa Jam Padian. Oh, selik sawah tu tadi yo. Jadi, dunsanak. Apa tu? Masalah sawah tadi. Iyo, sawah manyawa. Sawah tadi tu. Aduh. Kok liek nah sawah upahan ka urang, jauah awak di rantau, upahan ka urang. Kiriman ka Buliah tu? Buliah. Zaman kini. Zaman kini buliah. Zaman dulu buliah dah. Ndak apo buliah, Mak, sawah ambo di kampuang liek bana beko diupahan ka urang lai, Iyo, Mak, zaman dulu ndak ado BRI tu iyo. Putra Danau Kembar, selamat malam, dunsanak. Ya, Mak ni ko. Jadi, dunsanak, tetap di siko yo. Tadi ada yang minta lagu. Ah, lagu, eh? Piaman Laweh. Piaman Laweh dah. Dah. Sajak dulu Piaman ko laweh. Iyo, kini sadang talua itiak lai. Ndak, sakadar salah lauak. Oh, sadang salah lauak lai. Jadi, dunsanak. Sakadar salah lauak. Donasi dunsanak. Paula Monalisa, Batam. John. Kok ado tasingguang dek lagu Sawah Liek tadi, kami minta maaf. Ya, karano tukang cangkonyo alun pulang lai. Banyak tu, Mamak. Ai, iya, iya. Lagu masan kayo. Lah, Mak, Piaman Laweh ciek untuak dunsanak ambo. Ah, ambo agiahan lo lah. Piaman Laweh ko untuak nan baru gabuang di siko. Tadi ado Pak Zulzul minta. Pak Zulzul, yo. Nan, Mama, cuma muda nan. Dia lah pacah. Besok balik tu, John. Mega sampean mohon maaf ada kesalahan teknis kecil. Kami ndak sangat Teknisi tolong, Cak. Sorry, dunsanak. Tambuang yo. Tambuang barang ko. Oh, Piaman Laweh ya. Takajuik urang di rumah tu mah. Takajuiknyo kan, kato apo nyo mati kan. Tetap jago kesehatan yo, sanak. Kan dia betul-betul. Oke, relay kembali. Ndak, pengaturan rancak doh. Tunggu lu, kama mungkul. Lihat kamera lu. Fokus kan si Piping tadi dah. Ma-endorse Piping. Salam dari urang rantau Jakarta dah. Selamat malam. Tetap jago kesehatan yo sanak. Paula Monalisa, iyo pulo jago kesehatan di sinan. Salam untuak keluarga. Adona ODP di sampiang awak, tetap jago kesehatan. Dan tolong yang ado kawan dunsanak nan kanai covid, jan di jauahi. Silakan jauahi yo. Kamu tenteng, Kak. Kalau saluang pakai supaya masker. Malam Selasa lah bunyi saluang, eh. Ya. Kurang tak duduk. Selamat malam, Aris. Selamat malam. Uni Welly Novi. Iko nan minta lagu, tolong jajaleh se, Putra Danau Kembar. Minta lagu Antak Rang Sama. Apo? Minta lagu Antak ko apo? Antaran Dama. Hah? Antaran Dama. Antaran Dama. Kan jaleh tu, ko Antak Rang. Antak Rang. Salah ketik lah. Antaran Dama, Antak, Antak, eh. Gara-gara sawah tadi, tak? Maantak rang tu lah tu. Gara-gara sawah liek tadi dah. Maantak rang dama, kan jaleh. Jon. Yop, Mak. Jadi dulu tu memang takaba Piamang ko laweh. Iyo, kini? Kini dek mamak angku acok mangadeh lah saketek tingga lai. Jadi sagadang amat, sagadang salah lauak. Ah, salah lauak tingga lai. Bara gadang tu. Mak, lagu mintak antak rang dama ko, Mak. Antaran dama. Antaran dama, itu, Mak. Oh, Putra Danau Kembar, tolong payu jaleh stek. Antaran dama. Ndak antak rang dama doh. Ha, mantap bana. Iyo, taruih. Iyo ni, Weli. Oh, selamat malam, Jeffrey Ricardo Magno. Yo, dunsanak, sambil bagurau awak, jan lupo donasi, dunsanak. Silakan Simon, tolong rekening dikirim kamari. Donasi ko untuak awak yang ka seniman-seniman tradisi awak. Yang terdampak Yang terdampak dari COVID-19, dunsanak. Jadi, dunsanak, satiok hari Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai 11 malam, awak bagurau di siko, yo. Romel Katikayo, selamat malam. Adi Batur Caniago, dunsanak ambo, samo sekolah dulu. Selamat malam, dunsanak, yo. Di Padang. Di Padang. Dia sekolah Padang. Oh. Tadi lah kan. Ah, antaran dama cek dulu, ah, Putra. Sabalum antaran dama dah, Jon. Yap. Di Mak Hasan kambuik yo, banyak penggemar Mak Hasan ko mah. Ndak ado lah, kalah level. Dari Sepri Doni, lansek manih ciek mamak kecek ah. Dari Sukri SSN, lansek kini banyak nan masam, Masro. Itu duku tu. Dari Sukri SSN, awak taragak lagu Siriah Langkok. Ciek, Siriah Langkok mintak Cek Da. Dibaleh dek Pak Andrea. Jon, agiahlah kandak Sukri tu, cek. Adi, beko diagiah sudah lah. Dari Pakanbaru mamintak antah iyo antah tido. Antah iyo antah tido. Tu dapek salam dari Kurai, salam budaya, semoga sukses. Mintak lagu cek judulnyo Bapasan jo Angin Lalu, bakirim salam kapado kasadonyo, Carano Kurai. Uda Usman Effendi, request Cancang Kambiang cek Da, sabanta di kambiang sadang ditangkok. Kambiang kanai corona. Kok duduak banyak tak akan. Zuzo, makasih, Mak, lagunyo. Semoga acaranya sukses dan selalu jaga kesehatan dan jago jarak. Siap, insyaallah. Amin. Jarak lah awak jago dah, masker lah kito pakai. Lah bae, tanyo e di ma kini. Tinggi bukik gunuang Singgalang. Oi, satantang gunuang Marapi. Taman Budaya, di. Erianto Yanto, selamat malam, Pak. Tangan denai ko malam. Awak bansai urang lah banci. Boleh tanso sasek biaso dah. Yo, Putra Danau Kembar. Eri Fernanda, selamat malam. Jon, Jon, sabanta, Jon. Apa, Mak? Karano tukang nendang jo tukang saluang ko, jarang bana kan, tanamanyo acok singgah di lawang. Iyo. Ah, jadi bantuak itulah kiro-kiro. Oh, singgah lawang bali kacang sinan, Mak? Iyo, makan kacang goreng. Mak masih manyingguang urang lawang. Keceknyo tagajai mamak ambo mandanga sayuik sampai suaro uni wak, cek. Ado nan mintak Cancang Kambiang. Ah, jadi setelah ko. Jadi, ah, lagu kini tu. Apo tadi, Bos? Tadi di atas ado urang mintak tu. Apo, Mak? Sefri Nanita, Uni Pit, selamat malam, Uni Pit. Tu si Delangkok, tu cek lai dari Pakanbaru. Ponse, malam Ponse. Oh, antah iyo, antah indak. Antah iyo, antah tido. Antah iyo, antah tido. Mak, tantu lagu e. Nenek lagu e baliang. Yang penting lah, tantu masuak mat. Tu nak, baliang tu lah, nak tantu masuak mat, masuak mat lah, kicau ne teh, ya, ne lai. Pokoknya itulah dulu lah. Beko pandai lah kami manyanyi, panjang lah manyanyi, kok ilang lo job e. Yofi apo dah tu nah? Kazumba. Bisa kabarnyo. Via Facebook. Buliah dicubo ko masamuik saberang-berang. Iko tumbuah amak, nan iko tambah. Balagianyo mintak ka sakaruangnyo. Iko tambah. Baragianyo sakaruang sajo. Yo, dunsanak, masih di Malam Bagurau Karona malam ko. Ah, barikutnyo lagu One. Alah 337 nan manonton, naiak turun malam ko, mungkin dek lah panek saharian yo. Nah, ambo berharap dunsanak tetap stay at home, jago kesehatan, kok kalua juo pakai masker, jago jarak jo lingkungan, rajin-rajin cuci tangan. Faisal Syafar, selamat malam. Sanggar Seni Cahyo Bundo, selamat malam. Jan lupo donasinyo dunsanak di nomor rekening tadi ado di komen samo Simon-Simon. Donasi ko serahkan ka seniman-seniman tradisi awak nan ado bamain malam ko yo dunsanak yo, karena mereka terdampak COVID-19 sehingga mato pencarian mereka tak ado. Ngamen kito malam ko di siko. Jadi bantu di-share, di-like dunsanak, kirim ka nan lain. Nan klasik, Mak, Solok Bacangkeh. Ah, iya, sebentar. Saba, Cancang Kambiang lah, Mak. Urang maminta Siriah Langko. Siriah Langko. Dari Sawahlunto, ya, Sukri. Mico Haryo Bagus Raditya, selamat malam. Oke, langsung kito ka Siriah Langko. Uda Sukri SSN di Sawahlunto, yo. Jan lupo kok kalua pakai masker yo, dunsanak. Cuci tangan. Ah, tunggu lu, nyo baraja balakang tu. Baraja dendang. Sakali lagi, One maingekan ka dunsanak sadolahnyo, induak-induak nan ka pai pasa, pailah bisuak, karano 5 hari ka muko dari Sanayan, pasar raya ditutuik, dibarasiahan dulu. Tapi jangan panic buying. Yes, betul. Panic buying itu adalah mambali sabanyaknyo, bakumpulan sadonyo. Oh, tu ndak buliah doh, ndak buliah doh. Ha. Tuti, Ema Tuti, selamat malam, Ema. Yo. Sasukuik sajo. Karano awak ndak kalau salamo mode ko doh. Yo, betul. Oke. Siriah Langko untuak dunsanak ambo Sukri SSN di Sawahlunto. Iya. Asailah. Balai. Saba. Manih galak, Tek Les. Tutuah jempol Da Sukri, kandak Uda dapek tu yo. Ayo pitih pisang coklat tu kirim lah. Jangan tahu. Enggak ada basket kayak gini. Sampayang, minum sampayang. Sampayang. Jan salah sabuik lah, beko. Samsayang. Ini sarang kasmaran, kan? Ini kan hati ka tukang lado. Ini kan hati ka tukang lado, heboh Pak John di belakang. Abang kirimkan Nenek Lado. Untuak Mak Lado muncuang nenek. Untuak Mak Lado muncuang MC. Mariani kan nenek minta lado ka Jawa. Latiah tu kayak latiah dari apo pun nonton nampak latiah urang di rumah kondisi kini. Latiah urang kondisi kini. Latiah. Engki Aswardi, Taman Budaya hadir. Bang, kasih kau. Maksudnyo, urang teman saya nyo hadir itu. Agak ambigu, nih. Indra Nauni Sakti. Siapa? Ayu artis ni, nah. Ayu artis, masker. Disinfektan. Ayu. Oh, iya. Indak batu doh, di lado muncuang MC tu. Kaduanyo di lado ya MC ya. Badan gadang. Lanjut. Rata-rata. Rata-rata. Respon publik bagus. Antah iyo, antah tido. Alah, kok kawa duo, kok kawa tigo. Oh iyo, tu tapi cancang kambiang dulu request surang tadi, Mak. Ah, di Batur Caniago, indak baa tu doh, di lado muncuang MC tu. Ngengek lah nyo tabal ibie. Uda Satri, Indra Sakti Nauli, selamat malam, Uda Yasri, selamat malam. Apo dah jana? Reza Sasri, selamat malam. Diva Sopi, Mamak Ambo nan di Jawa, selamat malam. Jan lupo di-share dunsanak, di-like ka grup-grup Facebook Perantau Minang sadonyo dunsanak, sampai jam bara acaranyo ko dah, sampai jam 11 malamnyo, Diak. Alex, Iyo. Ado yang manyimak se dari Pak Indra Nauli Sakti, sinan dicigok di siko mangetek. Siap. Ado pasan cek dah, John? Dari Elsa Sastri Santa, salam dari anak rantau dah di Jakarta, malam. Ado yang dari Kurai tadi, alun eh, Mak San? Apo tu? Bapasan jo angin lalu. Ah, yo, bapasan angin lalu, alun. Tu untuak dunsanak ambo, si Pras, yang di Marapalam lah takuruang kini, takuiknyo cek eh. Di sinan kan lumayan zona merah tu. Hati-hati cek lai dunsanak. Waspada buliah, tapi jan dihantui ketakutan iduik ko, akhirnyo ndak bisa menikmati iduik. Kadang-kadang kalau lah mati ketakutan ko, imunitas tubuah awak malah turun dunsanak. Jadi tetap sajo semangat taruih. Dari Kurai bapasan. Uda Zul Sirun Palala dari Banjarmasin, John donasi 150, dilanjut terus, John. Alhamdulillah, makasih Da Zul dari Banjarmasin. Lah kami tarimo 150 ribu, makasih banyak untuak dunsanak nan 150 kini ko? Iyo. Berarti baru ya? Iyo, patang Da Zul lah. Patang lah, ya. Alhamdulillah, makasih banyak Da Zul. Di acara Da Zul ko pasti donasi taruih, alhamdulillah, makasih yo. Untuak-untuak banyak jo rasaki. Helma Tuti, bara rekeningnyo? Oke, bantu ciek. Uda Momon. Asuang tak donasi, silakan dunsanak yo. Acara ko sangajo awak buek partamo sebagai bentuk kreativitas dan persembahan seniman tradisi dalam menghadapi COVID-19, dan tentunya menghibur dunsanak nan di rumah, nan di rantau, bia nak mono di rumah, kadang-kadang TV ka TV ditonton, lah padiah cek mato, ya. Ah, padangan, apo lagu, Mak? Dari Kurai bapasan. Jo angin lalu, cancang kambiang, tah? Cancang kambiang? Indak. Ah, lai. Tadi cek lai dah, John. Ah, tu. Ado cek lai dah, John, sabuik tadi, mah. Apo? Cupak ambiak cangkir. Ah, Uda Zul Sirun Palala, dek lai baliau lah donasi 150, sudah iko lansuang lagu baliau dih. Pasan mandeh, cek. Dah, John, beko cek lai, Indra Nauli Sakti, bara nomor rekening, cek. Alah, lah di-share tu samo Simon-Simon, Athena Muandra, BRI. Sia tadi, Da John? Da John. Bapasan kami ka angin lalu, ikolah mintaklah dari Kurai. Bandung dahulu, bia kami agiah ganti baganti. Bapasan kami ka angin lalu, tolong sampaikan ka urang rantau. Oi angin lalu lah tolong sampaikan, lapehkan hati yo nan baragak. Siang manjadi lai angan-angan, lah lamo bana Pasan kami lah ka angin lalu, tolong sampaikan ka urang Kurai. Oh, urang Kurai baa kabanyo, jo angin lalu kami bapasan. Untuak basuo lah siang rayo, di situ kito lah basalaman. Bapasan kami lah ka angin lalu, bapasan kami ka urang rantau. Lanjutnya kita bae cancang kambiang sabarutunya kupak ambiak cangkeh. Dulu. Pasan mandeh, Cek Mak. Pasan mandeh, Cek Lo, Dazul Banjarmasin. Makasih banyak, Dazul, donasinya 150.000. Oh, pasan mandeh yang lagu pop atau lagu Sumbarang masam, pokok pasan mandeh. Pokok mandeh ado dalamnyo. Ado mandeh. Pokok ado mandeh. Pokok ado mandeh. Model kayak tadi, indang, ado indang. Nah, di sana jangan lupa itulah dikirim di komentar samo Da Simon-Simon nomor rekeningnyo, silahkan sajo. Kalau di rantau ko sabana sadiah ati mandanga saluang ko Da, jan dipasadiah ati, pasanang ati di. Uni Tuti, selamat malam. Alfitri, malam Alfitri. Alfitri, salam hormat kami untuk dunsanak-dunsanak DM Jamil sebagai garda terdepan, tenaga medis, dokter, semuanya. Semangat. Mudah-mudahan tetap dijaga kesehatan Alfitri. Salam untuk perawat-perawat DM Jamil sadonyo ya, dan dokter-dokter DM Jamil. Tetap semangat, tetap sehat untuk sadonyo. Silakan, Mas San. Lagu mandeh kita ambil anunya dan melodinya dari Batak. Melodi. Melodinya Batak. Butek. Mandeh. Malam Ririn, selamat malam pengantin baru. Alhamdulillah. Mamindut, Mamindut. Alhamdulillah. Donasi Mamindut. Spesial untuk Dazul di Banjarmasin, terima kasih banyak donasinya dan kami tunggu donasi nan lain. Uang donasi ko digunakan untuk wak sarahkan ka seniman-seniman tradisi wak malam ko, ya. Alah lamo gonde mandeh kami batinggakan. Iyo mandeh, pulang mandeh, mandeh dek ka pulang. Tadagak oleh mandeh kami kini. Bilo maso oleh mandeh ka basuo. Damul Sikumbang dari Batam hadir batanyo, ko dima lokasinyo, Da? Di Taman Budaya, Da, di Padang. Ratok Piaman, Cek Bang. Permintaan Iwa Tarjaga, Jogja. Iwa Tarjaga. Iwa Tar Jogja. Ikatan Warga Tanah Datar tu, neh. Oh, Iwa Tar tu. Kalau Gaduik apo? Iwaga. Ikatan Warga Gadut. Ko Gaduik Bukik, neh, ndak Gaduik Padang doh. Oh, baiklah. MC urang Gaduik, pi, promo. Iya. Namo urang apau? Gaduik tu. Tunggu dulu, samantaro tukang saluang jo Dina bacakak, ambo salam dulu sado di. Antara tu Simon, Ratok Pariaman, saba di. Untuak dunsanak ambo, acara ko awak selenggarakan satiok hari Sabtu dan hari Rabu dan Sabtu dari jam 8 sampai jam 11. Itu tampeknyo di Taman Budaya Sumatera Barat. Kegiatan ko kami lakukan sebenarnya berawal dari iseng sajo, untuk menghibur dunsanak nan di rantau, nan di kampuang, nan di rumah karena stay at home. Dan iko bentuk caronyo seniman tradisi berbagi hiburan untuk dunsanak-dunsanak yang sadang stay at home. Dan selalu kami bapasan dunsanak agar tetap menjaga kesehatan, cuci tangan, pakai masker ka kalua. Sorry, sebenarnya ambo pakai masker tadi, ko masker ambo. Ni pakai hand sanitizer. Karena mangecek model ko susah, barambui-ambui ya. Pambali kopi dari Batam 100 ribu ya, John, berhasil transfer. Terima kasih banyak, Mona. Oke. Tukang santan ada sebelah. Ya, Mona. Alhamdulillah, mudah-mudahan keluarga banyak rasaki di sinan di. Yo, kami tunggu di sana. Yo, Mona ko dulu kawan ambo mah SMKI. Info PSBB, cek dah, John. Oh, iya. Sumbar. Dan kemungkinan besar, insya Allah, pada hari Rabu tanggal 24, Sumatera Barat akan melakukan PSBB. Lah disetujui. Itulah disetujui oleh Kementerian Kesehatan dan awak masih tunggu aturan-aturan yang jaleh untuk Untuk pemerintahan daerah awak. Untuk daerah awak, dukung lah. Dan ambo berharap dunsanak tetap mematuhi aturan yang diterapkan pemerintah, karena PSBB ko salah satu cara untuk memutus mata rantai penularan COVID-19. Selamat malam, Mani Musaf, Om Manius. Makasih banyak atas endorse-nya. Ditunggu singgah ayam, ya. Satu ciek, bak lo seri ke main ciek. Satu ciek. Satu ciek maksudnya. Satu tu ciek. Satu ciek, duo ciek, tigo ciek. Seri Musaf ko mah. Lah, Mak, cancang kambiang cek, Mak. Ayo, Mak. Cancang kambiang atau ma nan dulu, cancang kambiang pado cangke ko maha ndak? Sumarang, Mak, yang jaleh beko awak sampai jam 11 malam nyo, Mak. Eh, cangke ko baa, lai maha? Maha kini. Sumarang, Mak, lah. Kok cancang kambiang, kok cangke maha, kok alah. Jan lupo dunsanak share, like, sabanyak-banyaknyo. Malam ko agak kurang peminat, Mak, yo. 300 sampai 400. Mungkin lah latiah corona ko mah. Biasonyo 1000 sampai 1000, malam ko mungkin sadang latiah lenyai sado yo. Bandung juga kan? Di siko se banyak lenyai kini mah. Jogja, Bandung masuak, Amerika tadi alah, Uda Afdal Koto ambo alah masuak tadi, dari Amerika, dari Jepang alah masuak tadi. Dari Kurai, terima kasih, Kak Cek, Pak. Sama-sama, dari Kurai. Pokoknyo dari dunsanak-dunsanak nan di rantau, 346 sadonyo yo. Silakan bantu di-share. Alah gue, Mak. Cancang. Langsung, Mak. Cancang batunggu lo, mau stop lagu lo, Mak. Cari lah kambiang tu, Asro sakik nak. Asro, tolong tangkok kambiang, Asro, bia awak cancang lai. Dunsanak sadonyo, iko cancang kambiang di malam bagurau Corona. Cancang kambiang kanai corona. Sambalado padeh alun lai kecek Pak Manius di siko ah. Pak Johan langsung masuk ka video nan akun Andra. Kalau nyo komen langsung. Hah? Ndak, Pak tu nyo komen langsung, acak ka video Dajon. Lah tu, Mak. Cang Kambiang, Eki Setiawan, selamat malam, dunsanak ambo, terima kasih nan lah magiah donasi. Mudah-mudahan jadi ibadah untuak awak sadonyo, yo. Awak malam ko masih di Malam Bagurau Corona, dunsanak, satiok Rabu sampai Sabtu, dari jam 8 sampai jam 11 malam. Mahibur dunsanak nan stay at home, baik nan di rumah maupun nan di rantau, dih. 157, selamat malam. Namo Facebook e 157. 15. Kayak kode radio apo teh? Radio a namo? One, iyo, Dairi. Mudah-mudahan iko ndak nomor BT doh, 157 apo. Dajan mungkin bisa disampaikan, Dajan, kalau yang badonasi bisa konfirmasi ka nomor yang tertera. Jadi tahu itu masuk kan? Kirimkan bukti. Ya. Rumpuik saruik panjang jo baa, pandan di rimbo maladuangkan. Sakik iduik sanang jo baa, manangih badan manangguangkan koma. Tadi malah konyo kini, konyo kini, onene ma, onene, onene. Celekan dah, Jan. Oi, dek pandai badan batingkah, muluik galak batin manangih koma. Asai lah. Tolonglah kau sampaikan, onde ma, oi, oi, oi. Jan sabanta ko, Jon. Ha? Karano cangke ko payah mancari kini. Jadi, payah manaki se kami nyo. Tu? Atu sampai tu lagunyo talok nyo. Iya, awak kau manga tadi, Mak. Bukannya mandaki je, buat cangke ko ndak babuah doh. Iya, awak kau manga masalah. Jadi, apa lai? Mana? Asro Daro dari Iyalah, dunsanak. Dari Kambuik Amak, Angin Malam. Angin Malam, sabanta lai di dunsanak. Tetap di siko, dunsanak. Angin Malam, sini sudah mulai kita lagi ya. Angin. Sabalumnyo mengucapkan terima kasih ka Uda Zul di Banjarmasin yang lah mangirim donasi malam ko 150.000. Makasih banyak untuk Paula Monalisa jo keluarga di Batam lah mangirim donasi 100.000 ya. Ambo tunggu donasi dari Eri Mursaf Juragan dari Kota Padang, selamat malam ya. Tu nomor rekening ado samo Simon-Simon. Juragan apa dah, Jon? Jaleh-jaleh lah. Oh, juragan. Nah, pokoknya juragan malam tu sanak, jan acok nan baramun, sakik dado ni yo. Ranking surek Aruf. Ya. Selamat malam, Uda Novrialdi Novi Sastra. Oke, dunsanak, Angin Malam yo, dunsanak yo. Jan acok-acok nah, dunsanak, pado malam. Tapi caliak lo, tergantung anginnyo. Kalau angin a nan masuak. Barangin beko. Ndak masuak angin lai, ado nan masuak angin, ado nan barangin. Ado nan masuak. Ado. Selamat malam untuak Farzan Arif, selamat malam, mohon di-share, di-like, baliak, bia dunsanak awak banyak nan manonton. Selanjutnyo, lagu Leh Asro. Kalau tadi Angin Malam sampai situ nyo. Sampai situ barunyo. Lah, untuak dunsanak nan lain, silakan request lagu, silakan. Untuak mangawanan dunsanak malam ko. Jan lupo berdonasi. Yo. Di nomor rekening yang sudah tertera. Setelah donasi, jan lupo konfirmasi. Yo. Dan yang jaleh dunsanak, kama pitih ko dikiriman, diagiahan, nan tantu untuak dunsanak-dunsanak seniman tradisi awak nan terdampak dari COVID-19 yo. Di samping itu, kami maingatkan dunsanak untuak tetap selalu jago kesehatan dunsanak, share ka grup-grup nan ado yo dunsanak yo. Yang baniat endorse tu, yang baniat endorse, endorse silakan. Boleh. Cukuik 100.000 dunsanak kami sorakan di siko dan materi promo dunsanak masuak ka grup Facebook Malam Bagurau Corona. Kok ndak ado nan ka request, buliah ambo nan request, Tek? Buliah. Buliah. Alah, kue. Request tu lah kue dah. Awak sampai jam 11 malam dunsanak hari Rabu. Nah, maliek kondisi, kalau seandainya terjadi PSBB dan aturan nanti, kalau tidak memungkinkan dunsanak, mohon maaf, mungkin hari ko hari terakhir ya, Asro ya. Ya. Kalau ndak memungkinkan, tapi kalau memungkinkan, awak akan tetap di siko. Kalau memungkinkan, mencilok-cilok kalua. Ayo lah. Silakan saja dunsanak, lah 350 tadi nan nonton, lah sampai tadi 400, silakan, mudah-mudahan. Ndak tahu ambo doh, baa kok langang malam ko biaso sampai 1000 manonton. Karena mungkin hujan. Iya. Ah, lagu lai ko. Farida. Oh, iyo. Atau pakai tak ado. Lagu dah kecil, lagu Farida. Farida. Lagu Farida yo, nan punyo namo Farida tetap duduak di siko. Pandangan atau bini namo Farida, tasarah atau cewek namo Farida di, atau anak e, atau selingkuhan e. Ada Sida. Oh ya, ada Farida lah. Sida tu namo mak den mah. Aku dah rumah den. Saya kepanjangannya tu, Jan. Ombak Tanjuang, Ciek. Ombak Tanjuang Cino, Ciek Uda. Sida iko. Ombak Tanjuang Cino, sabantar lai di sia tu nonton Uda Pramoto. Jan ado pambali kopi, Dek. Tolong cek m-banking. Uni Elma Tuti, jan ado pambali kopi, Dek, sasuku, tolong cek m-banking, dak ado laporannyo doh, ah. Oke, siap, terima kasih banyak. Sia namo e? Elma Tuti. Makasih, Uni. Sasuku, yo? Ya. Makasih banyak, Uni. Abdal Koto, udah Abdal Koto Amerika, Ombak Tanjuang Cino, sabantar lai. 93, Uni. Tu, 93 dak tantu yo, Ndak. Kami dapek ikua-ikua klasik maksudnyo. Iyolah. Salamaik malam, anak amak. Yo, anak amak lo nyo. Awak anak amak lo yo. Nisrara, salamaik malam. Salamaik malam, Miswar Bakar. Afal Tifa Tifa, pulanglah Uda, lagu Eda, santai dia. Santai lah Uda pulang dia, sabar dia. Selamat malam, Pak. Apa kabar di Bukik? Pak Bukik, tak salah nah. Selamat malam, Uni Mimi Alvita. Pulanglah, Uda. Ada lagunyo, Uda John. Salamaik malam dari Rizky Permato. Ado ciek komen ko Da John, anak amak, keceknyo babeda suaro Ajo tu pakai masker, jo ndak pakai masker kironyo agiah taruih Ajo. Ajo, ado urang Piaman siko, eh? Ndak, ndak. Uda tu, inyo sengajo sunguik. Oh, Pak John. Tadi patang sunguiknyo ado, kini ndak ado tu tutuik masker, yo. Untuak dunsanak sadonyo, makasih banyak nan lah, apo, Alfa Katalifa Tifa, mangecek pulang lah Uda, ado lagu Eda, saba yo, Di, ya. Uda pulang beko. Riki Junaidi, selamat malam. Apisa Pung Udang, selamat malam, Uda. Pak Andra Cetamsin mangecek, tingkuluak usang, Cek John, jadi sabanta Redi Januari, selamat malam. Nah, dunsanak, malam ko tadi lah takumpua donasi sabanyak 300 ribu. Itu dari Uda Zul, Banjarmasin, makasih banyak lah mangirim 150, Paula Mona Lisa mangirim 100 ribu dari Batam. Makasih banyak Uni Elma Tuti sasuku. Nah, kalau bisa, cukian 500, jadi dunsanak-dunsanak ambo ko dapek satu surang, nak. Sasuku tu arati dah contohnyo, Cek? Wah, kacau iko, parah. John. Ada tagiahannya. Sasuku awak tarimo. Yo. Satali awak tarimo. Tarimo. Tapi kawin sasuku ndak manarimo ado. Ado tingga, Mak Cek. Apo? Sakabek tambah kami tarimo. Ah, itu yo sana mana. Kawin sasuku ndak manarimo. Yo, lagu tadi diminta samo Uda Afdal Koto dari Amerika, Washington DC. Ombak. Ombak Tanjuang Cino. Tanjuang Cino, yo. Saba dulu, Uda Andra Cetamsin samo, Uda pulang lah, Uda ado lagu, eh? Pulang lah, Uda ado. Ah, saba di, beko Uda pulang santa lai. Sudah tu lagu Tingkuluak Usang, Cek, dari Uda Cetri Tamsin. Batambuah, Pak Andrea. Yo. Lah, dunsanak, masih 360, share, like, sadonyo. Masih jam 10, wak sajam lai wakatu wak untuak bagurau di siko dunsanak. Ombak Tanjuang Cino, Cek, dah. Tanjuang Cino, oke. Ah, dunsanak, tetap sajo di siko. Satiok Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai 9 malam. Ombak Tanjuang Cino untuak Afdal Koto, Washington DC, Amerika. Badabuak ombak kampuang Cino, mak, ombak mamak, tapi Salamaik malam, Mak Rajo Imbang. Dunsanak kito yang basaluang di Bogor. Kiamul Haq di Korea Selatan. Di Korea. Opa. Opa. Opa, saranghaeyo. Uda, opa tu. Uda. Uda Odi, tarimo kasih lah manonton baliak. Kok takana eloklah sabuik, mak, bialah. Gadang, ya, teh, ah, ombaknyo gadang, ah. Ombak Pantai Padang tu, Mak. Baa ko ndak ado uyuang den deh. Ombak poros. Yo, ko riak baru mah. Ha. Pakai tiga pare dah. Salamaik malam, Mak Rajo Imbang. Di ma kini, Mak? Di Bogor apo Maninjau, Mak? Bang Ardan Abi di Kalimantan. Tapi lupo Kalimantan mah. Baganti-ganti samalam ko. Bu Rostina, selamat malam. Kami nak badendang. Gadang ombak Tanjuang Cino, lah banyak kapa indak pulang, lah karambidu, karambidu den. Lah banyak kapa indak pulang. Masai. Ah, berarti itu karamnyo, gadang ombak itu. Mak, ape mak baru, Mak? Hah? Urang banyak bapasanannyo mati. Tadi kan? Ombak Tanjuang Cino masih di tangah lauik, Pak. Taruih. Dari buluik lah ka batang kapel, anak taruih lah ka pasak kambang, tali lah tintang, kaia putuih lah ikan lah lapeh lah ikan masuak lah ka ungkek urang lah onde-onde lah ka ibu aden, den Tuhan lah tolong Tambah macam ombak kampuang Cino, ya bamacam bagalumbang, lari rantang, balohan indak agak ibo, urang rantau lah bilo ka pulang, bakarambah dan dendeng ibu. Oke, sampai di situ kito lah manyabarang. Lah tibo di Tanjung Priok. Untuak nan masuak ka kambuik Mak Hasan, basaba dulu, ape Mak Hasan mati. Ah. Di siko ado apo pasan, cek Mak, ah, dari Maninjau, dunsanak kito, pasaluang juo di Bogor biasonyo. Mintak lagu nek dah, Jan. Ah, tu. Ka Pompong je lah. Ah. Saba dulu di sanak nan masuk ka Pompong. Uda Ilham Sulaiman, Da Boy, selamat malam, Bungkulu, Malik Atop, selamat malam, Andi Eka Putra, selamat malam, Sri Yuni Yuni. Lagu apo cek ni tadi dikandaan samo adiak ambo di Bukittinggi, Pulanglah Uda. Sudah tu Tingkuluak Usang, sudah tu lagu Ka Pompong. Ka Pompong dari Maninjau. Mak Rajo Imbang. Yo, jadi dunsanak tetap sajo di siko lah. Lagu Pulanglah Uda. Ya, pulang Uda lo. Ya, pulang Uda, di. Uda gitu kan. Ah, untuak adiak ambo nan di rumah, saba dulu, sabanta lai Uda pulang, sampai yang sabaleh sajo Uda di siko yo, Diak, yo. Uda, batambah tukang saluang yo, ko Da Jon. Iyo, batambah tukang saluang, Da Zul ambo siko, ha. Da Dirman di Medan, disapo dulu. Kiamul batanyo, yang di Korea tadi, Da Jon, di ma ko, di Taman Budaya. Selamat malam, Korea. Hopa. Dari Saranghaeyo. Hopa. Mode ko lah urang kalau nak balaki. Hopa. Lagu ini. Pulanglah Uda, untuak dunsanak ambo di Bukittinggi, adiak ambo sinan yo. Yo. Selamat malam untuk Pranas di Lituania. Pulang, pulanglah, oi Uda, pulang, pulanglah. Yeha. Ndak lah. One lucu, Afika Tilifa Tifa. Siapa? Namanya sih panjang. Afikah Latifah Tifa. Namanya. Terima kasih. Bukuan lah Asro, awak sato mandanga dari Medan. Siap Uda. Kalau ado niaik badonasi, buliah. Kito manarimo untuak seniman kito. Boleh, Pak. Uda nak pulang mah, nak pulang-pulang Uda tu mah, cari laki baru. Apa? Hei. Oi, padang bakeh, oi, padang bakeh, basiang padi. Kau barasa-rasa. Enakan kau sapo, ape mak beko? Terima kasih Andra, permintaan ambo. Adiak-adiak ambo alah kirim donasi. Andra, beko ambo WA tando. Sukses selalu, seniman kito di kampuang. Abdal Koto. Oh ya, Pak Abdal Koto. Tu kan denanyo bana batambah rami bana kan ariak kami jo urang kayo. Afkal Falitifa, One lucu, iyo, Uni ni, oh, Umi, Nina Rifai, selamat malam. Afdal Koto dari Washington DC, Amerika. Terima kasih, Andra. Permintaan ambo alah diagiah pulo. Ambo alah kirim donasinyo 25 dolar, beko ambo WA tando pengirimannyo. Sukses selalu seniman kito di kampuang. Alhamdulillah, terima kasih Uda Afdal Koto dari Amerika lah mangirim 25 dolar. Onde banyak pitih tu mah 25 dolar. Eh, kini dolar, kini dolar naiak, alhamdulillah yo. Ah, cukuik juo tu mah, labiah dari 500 donasi malam ko, ditambah samo Uda. Eh, ado One mah, tadi ambo nak manampak One. Manampakan One. Oh, sangko manampak One jan ditampa lai, One alun balaki lai, ibo, ah. Ah, manik, ai, totop. Kapompong cek yo, sudah tu tingkuluak usang yo. Apa kepompong? Makasih banyak untuk Uda Afdal Koto di Amerika lah mangirim donasi, baliak lah duo kali dikirim. Thank you very much. Thank you very much. Untuk nan di Kambuik Asro, nan baniaik badonasi, silakan dunsanak, apak, mamak, maetek, sadonyo. Uda Afdal, thank you very much. Dapek nilai 10 dari Korea untuk One. 10 se. Kirim piti Korea tu se. Kia, kirim piti Korea ke Kia. Apa sarang heo? Kirim duit apa? Oh, lagu favorit kau? Kapompong. Bahasa lu. Itu. Lah kapompong. Emang itu? Alah kapompong. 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 Gitu lah. Yo, lagu kapompong. Ya, aman, cuma di situ. Ko yo lawak mamak den Dajan. Makasih banyak Asro kapompong ngecek bayia kan dek Asro dih. Jadi, Mak. Mamak mantanakan lah karajo ini minta bayia se, Mak. Sehat se di Maninjau, Mak. Kapompong. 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 Iyo, kapompong. Kapompong. Malam Da Eka, dosen ISBI Aceh, anak mudo Minang. Ah, Serda, ka urang Aceh. Baa kurang nan manonton kini ko ne. Urang pai malam minggu. Malam minggu di rumah se. Urang pai malam minggu jo bini e, jo laki e, jo anak-anak e. Nan jomblo di Taman Budaya. Insya Allah sudah corona ko ka Maninjau, Mak. Bastian Ton Titon Bastian, selamat malam. Yo, Diak Nisrara. Seru bana, Bang. Seru mah tu lah. tari kepompong. Panjang taruih. Papanjang tari kepompong tu dah. Muaro Bungo hadir. Semoga John lah berhasil yo, semoga bermanfaat. Saketek tolong dilauikan. Yo, lagu Kapompong tadi dunsanak, mintak dunsanak ambo. Rusdi B, papanjang tari Kapompong itu dah. Onde, lah panjang tadi mah, Unda. Emma Tuti. Lah John lah berhasil yo. Semoga bermanfaat. Satitiak tolong dilauikan. Alhamdulillah, makasih banyak untuk Uni ambo, Uni Emma Tuti. Yo, dunsanak sadonyo, makasih banyak. Barusan ambo dapek donasi, ado masker dari Lova samo keluarga. Tadi kamari Lova ko aktivis PKBI Sumatera Barat yang mantaan masker kamari. Mudah-mudahan bermanfaat bagi dunsanak. Nah, itu donasi tu ndak harus dalam bentuk materi doh dunsanak, dalam bentuk uang. Maksud ambo, bentuk barang sarupo ko, kami pun pernah manarimo bareh sakaruang, malah kami dapek masker ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Besok kita bagikan ka seniman-seniman tradisi awak. Nah, untuk dunsanak nan di rumah, silakan mengirim donasi dalam bentuk apa saja, awak tarimo dunsanak yo. Yap, yang penting bermanfaat. Kalau usang, Cek. Untuk Uda Malin Pamenan, salam dari kampuang di Johor. Untuk antaran dama awak lah putaan tadi dah. Ah, tapi salam dari kampuang untuk nan di Johor. Semoga di sinan sehat-sehat se. Nan batanyo bilo Asro ka Maninjau jo Pasaman, sudahan corona lu. Malala takabek kini ko mah. Iyo, batua tu mah. Pak Datuak Ideswal, baa kaba? Semoga selalu sehat. Kato komen tu. Urang tu ada komen. Komen balik komen. Masan, tingkulo usang, Cek Masan. Hah? Tingkulo usang. Ya, tingkulo usang. Tu iyo manyakang tu mah. Nak do space-nyo tu mah. Nan di Kambuik Asro nan ka badonasi, mamak, etek, bundo, mak wo. Buliah ditunggu. Imbon jo anu lo jo, nah, jo apa ya, Mas? Itu ya lah, itu manyakang tu mah. Yang tak ada sana, dah sanang ambo pakai masker ambo dek, Mak. Di sana, kalau iko kan sakik talingo, ah. Tadi padiah talingo ambo. Ah, mulai dek kurok, tapi talingo dek, ya. Apa dek kurok? Tapi talingo. Ndak dek corona tu. Ndak kena kurok. Ayu Rani Balqis, selamat malam sadonyo. Lah, taruihlah, tukang dendang. Nan lumiang di tanah Banto, nan sangko surasi Jambi, surasi dulang, pakironyo tu mah. Indra Susila, request lagu ciek dari Sungai Apo, Sijunjuang. Lagu e Pulang ka Bako, onde Pulang ka Bako. Salam dari rantau Subarang, Randai Subatang, Bungo, untuak Dazul, Nilis, jo Dasan, Cek Da. Jadi, salam baliak. Selamat malam buat Pak Frankie Kamal Batam Louis di US, United States. Yeha. Selamat malam, Uni Sophia Caniago. Ndak tahu di mana. Batam hadir. Usman Effendi, salam dari Randai Sabatang Bungo untuak Dazul, Ni Elis, jo Da Hasan, Cek Da. Mamet Slaslo, selamat malam. Oh, jadi ya, suruh. Karano tanggulu ko lah usang, nyo lah payah mancari tadi, ndak dapek dek doh. Antah ka ma lah, tanggulu ko ndak jaleh dek nyo doh. Jadi, Bang? Yo, tanggulu ko antah ka ma ilang, dak ma, ndak jaleh doh. Ndak dapek doh. Oke, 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 oke. Siapa lah dunsanak ambo nan di sinan? Halo, selamat malam kembali. Karano si John sasak ka jamban. Nah, jadi tapaso operator duo naiak. Tangkuluk ko dek lah usang lah lamo, dek dapek tangkuluk baru nak urang ko, nan lamo lupo. Jadi anda jan ditiru nan model itu yo. Ko pesan dari tangkuluk usang. Dapek bana nan baru, nan lamo pakai juo. Mak samo abih nan lamo. Jadi kan baa tangkuluk mak deh? Ilang deh, eh. Ilang deh. Baa tangkuluk mak, mak? Entah di pagar, entah di WC. Ah, kebetulan ado masuk dari Jogja dan lain-lain, Muaro Paneh, Lambok Malam, samo Cupak Ambiak Lado. Urang lah cupak, mak. Ah, tu nyo. Cupak Ambiak Lado. 15.46, 1 dolar. Iyo. Ni kalian lo. Kito bae lagu. Dipotong di situ. Tigo. Tadi 25 dak? Tu ambiak lado. Jajan. Boleh. Hadir liak, Pak, penonton setia paket Pak Anyuik tadi. Haha, kan iyo tu. Bakajan bali paket tu mah. Kalau lah manggilo tu bakajan tu mah. Sia? Iko lalagu, ai urang Cupak. Ai kandak dunsanak, olah dari jauah. Sulik lah bana lai. Mati lah tabik tadi. Olah di nan indak. Tapaso duduak lai manjauah-jauah. Tapaso mamak kamanakan manjauah-jauah. Awak lai. Marokok malu lai. Gempa bilo. Diagi lagu, yo nan ka dapek. Sasudah iko, o balambok malam, o badan marasai di, o samanjak ketek. Acok manangih amak jo awak, o tangah malam. Acok manangih dek mak, o tangah malam. Ah, takana-kana ni indak deh. Ah, langsuang ka lambok malam. Ah. Hai, ka lambok malam, eh. Bako apo se ko Singgalang Kariang lah, Cik One. Ah, minta Singgalang Kariang. Ah, sabanta lai, nan foto tak ada apa. Ah, tu lai. Hadir liak. Wak panonton setia paket wak sayuik tadi. Sehat Masan, Sutan Sirajo Tuo. Ayolah, Kariang lo siko, ah. Samo, ayo, samo panirang napek awak, ah. Saku-saku kariang juo tu, eh. Udah panggaleh lado, kirimkanlah dedek lado tu, ha, agak sekilo, ha. Boleh merendang pula dedek di sini lagi, ha. Singgalang Kariang lai, Cik One. Singgalang Kariang samo jo dendeng kariang. Ah, ampia-ampia, ba, dakek-dakek. Ari lah lamo malam. Alah naiak ambun ka dinding. Kanduang biaso di nan dalam. Tantu tagamang di nan karing, anto den di bak nan kuat. Ah, iyo, balambek-lambek yo, Mak. Ari malam. Bia den nan subago malambek. Iko lah lagu lambok alam malam. Indak badan den ka Pado badan pulo mandamam, antah di den ko ambuih. Ah, ya lah, laruik malam. Setelah itu apa tadi? Muaro Paneh. Mak, kito baco saketek lu yo, Mak. Oke, Muaro Paneh. Dari Pak Suryaman, jan sadiah bana lagu, kami lah rusuah indak bisa pulang ari rayo. Jakarta ka takurang, awak di Padang lah ka takurang lo, Mak. Awak lah ka takurang lo nyo, samo wak. Muaro Paneh, Cek Da. Muara Penas, Cek. Muara Penas. Ah, tu. Ah, tu. Muara Penas, Cek. Makasih banyak, Ni. Makasih banyak, Uni. Makasih, Lopa, Nas, anak-anak, lah maagiah masker. Masker, kami suko. Makasih, Lin. Ah, ko ndak sadiah lai ko doh. Ah, mobek ati. Muaro Panas. Iko lagu nan takana, iko lah lagu Muaro Paneh. Sabuik lagu jo nan takana, iko lagu Muaro Paneh. Jangek lah layuah, gigi lah tangga, usahlah kawan bahati paneh. Usahlah gigi, jangek lah layuah, usahlah kawan bahati paneh. On den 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 den. Ah, goyang ni. Sabalik dunsanak kito di rantau. Lapeh talagak jo kampuang, katonyo. Alhamdulillah. Baba. Lapeh talagak, ya. Hei, hei. Iyo. Manga kami, manga kami nan kanai. Lagu nan takana, dia denai mandendangkan. Sabuiklah lagu nan takana, dialah denai mandendangkan. Angeklah jaguang, buliah dikisah. Ko ati anguih ka den pangakan. Angeklah jaguang jon buliah dikisah. Ko anguih ati ka dipangakan. Den, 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 di. Hei. Itu setengah jam lagi. One naiak agak sanabu Asro. Apo kau? Ah, tu. Iko lah lagu Muaro Paneh, asa nan kolok dahulunyo. Iko lah lagu Muaro Paneh, asa lah Solok dahulunyo. Anyuik di Sungai Jon, buliah den pinteh, kini lah anyuik lah ka muaro. Anyuik di sungai, buliah to pinteh, kini lah tibonyo di muaro. Oh, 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 ne. Ah, oke. Lah sampai di muaro anyuik. Iyo, dunsanak, ah, kapalo lah bakabek. Ah, dunsanak ambo nan di rumah, nan di rantau. Ridwan Aco, Dayang Aco, selamat malam Dayang Aco di Sulawesi. Terima kasih banyak Makassar, nak. Sudah, ya, Makassar ya, sudah apresiasi dengan kesenian tradisional Minangkabau. Makan, nak, dah. Farid Ekterius, selamat malam. Kini lah pukul 10 lewat 30 minit, 10.30 malam. Oke, iya, Dayang Aco. Makasih, Dayang Aco. Wah, sampai yang sabaleh. Singgalang Kariang untuk dunsanak sadonyo, tetap stay at home, dunsanak. Jan malala-lala, kok kalua aja pakai masker. Di, kok warna masker ambo kok? Itu namanya coklat. Coklat. Nah, oke. Ma masker tadi? Ah, Mak, Mak nio masker warna sirah deh. Iyo, ndak sirah doh. Ah, warna? Berang amak den. Nan agak low-low lah sikit. Low-low. Ah, kuah, Mak. Ah. Eh, nan coklat tu ndak mantap, eh. Ah, hijau nyo, hijau. Hijau. Hijau sesuai baju, sesuai baju. Ah, itu kan bisa disangkut Nilis warna hijau sesuai baju. Nilis nio warna merah. Ah, merah lah sesuai kapalo, ah. Kalau amak di samping kaki. Ah, kan Nilis, ah. Oke, oke. Ah, aku murah manyantin itu. Pakai tali tu murah. Lah, dunsanak, terima kasih banyak Tok Lova nan lah magiah masker ka kami di siko. Mudah-mudahan tu semua. Ah, biru lah, Cek. Biru. Ya, biru. Hijau. Hijau, hijau tu. Ko apo warnanya? Warna coklat. Coklat. Cari lah. Lah. Pakai kacamata. Ah, sini. Salam dari Kebumen, Mak John, dari John Tanjung. Salam balik. Kebumen, Jawa Tengah. Salam balik, warga Jawa Tengah. Singgalang Kariang, ya, jaga kesehatan, ya, iya, Bang Dayang Aco. Lagu Singgalang Kariang, tak ado sanak ambo nan di rantau. Uni, Uda Asmiral, Uni Gapuak pakai masker lah, cek. Uni Gapuak. Aku pakai masker loh, cuma. Dan pakai masker lah, terdengar suara nafas ya. Udah lihat pakai masker. Salam dari Medan, horas, Bah. Horas, Bah. Habis beras makan gak, Bah? Makan dadak tu. Uni Gapuak jan pakai masker lo lah, ilang cantiknya beko. Banyak banget sih pro kontranya. Uni pakai masker, nggak pakai masker, gimana sih? Udah kali lado. Jangan lupa follow Dedek ya. Facebook Dedek Tiada Klarinet 2. Samakin katek, samakin lasari, yang antara kasudahnyo, antara kasudahnyo. Oke, Neng. Sudah itu aja? Ya. Apa tadi judulnya? Singgalang tu kariang. Jadi, kalau auih awak beko, di ma ka minum? Jadi, Singgalang Kariang ko jo Dendeng Kariang, ah, beda? Beda-beda tipis. Betty dah, Betty Lapea ya. Oke. Uni Gapuak, jangan pakai masker lo, ilang nan cantiknyo beko. Iya, itulah Uda Galeh Lado, pening Dedek ah. Ada yang menyuruh Dedek pakai masker, ada yang tidak menyuruh Dedek pakai masker. Jadi sebenarnya Dedek mau ngapain ini? Ibo ati warasoe takana kampuang. Iya, Kamal. Ha, di mana kampung Kamal? Salam kenal dari One ya. Apa lagi lagunya nih, Mak? Asro, apa lagu lai, Asro? Eh, kosong. Mana tu, Mak? Kosong, Mak. Cuba kita cigap dulu ya. Kita cigap dulu sebentar lah. Petahan hadir. Oh ya, sebentar ya, kita lihat. Singgalang Kering sudah. Ya. Sudah. Tu apa lagi? Salam dari Randai Sabatang, Bungo untuak Da Zul, Nilis, jo Da Hasan, Cek Da. Oke. Sungai Batuang alah. Sungai Batang. Eh, request lagu dari Sungai Batuang Sijunjuang, Cek Mak. Judul lagunyo Pulang ka Bako. Ah, Pulang ka Bako. Kawin batambo diagiah sudah ko. Ya. Namonyo kawin batambo, karano inyo lah kawin dulu, pulang ka bako kawin batambo. Lah. Lagu Sijunjuang tu mah, kawin batambo sudah ko. Itu judulnyo Pulang ka Bako, lagunyo. Oke, kawin batambo. Karano bakonyo mintak lolek. Ah, jadi pulang ka bako. Oh, batu. Yo. Adih lah. Adiak jauah, uda pun jauah, rindu nak samo ditabuangkan. Adiak jauah, uda pun jauah, rindu nak samo ditabuangkan. Eh, baparak, parak lah baa, parak nan samak lenokan. Eh, kok galak, galak lah baa, galak nan samak inokan. Eh, kok galak, galak lah baa, galak nan samak inokan. Kopi sarikik urang mati, kaleknyo tingga di rangkuangan. Baju baguncang tak bajaik, baa jo den mak lakekkan. Baju baguncang tak bajaik, baa jo den mak lakekkan. Ingek ati lai tak ka pulau, manuju pulau nan den cinto. Di siko ati mangko risau, ombak den tampuah gadang juo. Di siko ati mangko risau, ombak den tampuah gadang juo. Oke, kawin batambo pulang ka bako judulnyo, karano bakonyo bakandak. Ah, ndak jalan lagi ya. Oh, belum lagi. Biarlah lu, Mak, sampai habis kan. Salamaik badan ka subarang, mulai sampai niaik di ati. Salamaik badan ka subarang. Onde sanak yo nan di rantau, usahlah capeklah sanak pulang. Nan di kampuang nan yo lah risau, kok dunsanak takuik ka pulang. Corona datang malando. Tapi hasil akhir PSBB ko alun lah, ndak jatuh. Hasil akhir alun lah, kan? Kan nulis itu masalahnyo nih. Puaso lah kan lah tibo, bari kami maaf sadonyo. Dek dunsanak jauah di rantau, di udaro kito basuo. Dek dunsanak jauah di rantau, di udaro kito basuo. Pulang ka bako dah. Ya, pulang ka bako. Ado kandak dari Indra Susilo, Pulang ka Bako. Itu tadi sudah dinyanyikan. Salam dari Randai Sabatang, Bungo, untuak Da Zul, Nilis, jo Da Hasan, Cek Da, yop, salam baliak. Nah, dunsanak sakalian, ha, nah, oh, ko lah ado tadi. Zulmiarani, selamat malam dari Semarang. Oh, ratok Maik ka turun, cek Singgalang, Ina, ciek, Maksan, rindu kampuang awak pulang, kecek Kamsep, Uni, Uni Denai tu mah, nan di Pakanbaru. Ratok mai ka turun, cek. Oh iyo, dunsanak, ari lah manunjuakan ampia jam 11. Hanyo barapo minik lai kebersamaan awak, dunsanak. Ya. Nah, sabagai informasi, dunsanak, acara ko kan satiok hari Rabu jo Sabtu, dunsanak. Yap. Jadi, karano hari Rabu merupakan PSBB pertama kali di Sumbar, diterapkan di Sumbar, insya Allah, walaupun secara konkret peraturan alun kalua resmi dari pemerintah seperti apa penerapan PSBB di Sumatera Barat ko. Nah, untuk hari Rabu bisuak kami pending dulu acara kito, dan apolagi itu mungkin puaso pertamo awak. Yap. Hari pertamo puaso, puaso tuo, jadi awak mungkin bapuaso dulu tarawih di rumah surang-surang, dunsanak. Yap. Awak manyesuaikan wakatu, oh, iyo, caliak kondisi. Nah, caliak kondisi dulu. Jadi hari Rabu bisuak kito pending dulu, kito liek kondisinyo, dunsanak. Dan nan jaleh, terimo kasih banyak nan lah magiah donasi tadi. Yap. Dari Paula Monalisa Batam 100.000, Uni Elma Tuti sasuku. Makasih banyak. Dari USA. Dari Amerika, Uda Afdal Koto, 25 dolar. 25 dolar. Alhamdulillah, mudah-mudahan lai kami tarimo dengan sanang hati di siko. Makasih banyak untuak dunsanak ambo nan lah apo. Dan kami masih mambuka untuak endorse, berarti minggu bisuak kemungkinan besar awak tampil baliak di hari Sabtu, dunsanak. Iya. Hari Rabu kito pending karano PSBB pertama kali di Sumbar dan puaso pertamo. Tuo, ya, dunsanak, ya. Apo lagu lagi ko dah? Hari Sabtu awak lah puaso, Mak. Iyo dah, manyimak dah stek dah. Awak puaso tuo hari Rabu dah, tu nan dijalehan. Lah, lah. Kawin batambuah, cek dunsanak, sia nan kawin batambuah. Kalau ndak ka talok, ndak usah kawin batambuah lah. Tu se pasan ambo nyo, den se sampai kini ndak babini, ka batambuah lo. Yang bujang selalu babini-bini ya dah. Curhat. Kali partamo den kawin jo urang cangkeh. Rupo cantiknyo lah ka Bang Joni elok bana. Eh, ha. Mamuncak, eh. Pasanyo pakai baju lah kabaya. Yo. Sayang saketek adalah di tiga kato. Mati lah, banyak parangai. Eh, hei, baik awak. Lah maleh puaso. Mangkonyo denai lah jikatuang ka Payokumbuah. Ari nan sadang jikatuang dalam pukua 1. Mangkonyo denai jikatuang patah salero. Urang tu bana jikatuang indak lah katuju. Sero. Lah bako, cek. Iya. Marasa ya, Mak, lagi ya. Baik, John. Sampai jam, eh. Ah, tutuik lai. Lah, dunsanak, kawin batambuah sabanta ko lah. Oh, awak sampai jam 11. Jadi, ndak ado tutuik-tutuik, beko tutuik sampai jam 11. Ibo awak dunsanak awak nan di rantau nyo manunggu sampai jam 11. Iya. Ah, kok nan ka ma-request lagu Singgalang Ina ko, alah gue ko. Indang Singgalang. Hah? Ina ko banyak bana, tek, apo tu? Ina. Ratok Maik ka turun, cek. Jan lai maratok lai, manangih ko urang di rantau ko. Eh, itu nyo minta tu, ha. Sawah Rawang alah, tek? Alah tadi. Welni. Eh, itu soalnya Sawah Rawang sapa? Sawah lo lihat aja. Bundo, lah malam Bundo baru ka masuak. Rindu ka pulang kampuang jadi. Ah, ko, Ratok Maik ka turun. Iya, iya. Ratok Maik ka turun untuak dunsanak ambo nan di rantau, jan maratok nak tangah malam nak, ibo wak jago urang kampuang ko. Anak urang di aluak buat oi. Pesantren, bah, tetap jalan. Pesantren di mana? Oi, taragak sanak jo kampuang sanak, oi. Basabab nan dahulu, basabab sanak dulu. Oi, bagurau pantang risau. Oi, ama, oi. Baduo kami mandendangkan, oi, mandendangkan oi. Lai taragak kami jo urang rantau, oi, ama, oi. Tapi baalah mangatokan, mangatokan nan Kasih, kasih, kasih. Nah, saya kasih lah. Saya kasih, saya kasih. Ko lah lagu bancarai kasih, manutuik lagu lah kasadonyo. Barela-rela sanak baragiah, dunsanak mancari, bila samantaro. Barela-rela sanak lah baragiah, dunsanak mancari, bila samantaro. Bacarai kasiah, bacarai sayang. Bisa kasiah tagak dek urang. Bacarai kasiah, bapisah sayang. 14 hari sampai 6 Mei. Mulai dari tanggal 22 sampai 6 Mei. PSBB. Nah, sampai tanggal, dari 22 April sampai 6 Mei. 14 hari tapi. Kan jadwal kemarin. Lengkap warna masker. Apa aja? Masker pun dah banyak tu. Bacarai kasih, bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Oh, ndak gitu ya? Sini, John. Tambah banyak, tambah rancak, tak deh. Jadi bisa awak ganti per hari kan. Kok itu ke itu? Mantan. Bacarai kasiah, bacarai sayang, lemak siang jo malam tabayang-bayang. Bacarai kasiah, bapisah sayang, lemak bapisah kasiah tagak dek urang. Sehat tadi tu dah. Bacarai kasiah, bacarai sayang, demak siang jo malam bayang tabayang. Bacarai kasiah, bapisah sayang, demak bapisah sayang, tagak dek urang. Yo, untuak dunsanak sadonyo, tarimo kasih banyak atas atensinyo untuak hari ko. Tarimo kasih banyak yang lah maagiah donasi. Ado Uda Zul di Banjarmasin, donasi 100 ribu. Paula Mona Lisa ado 100 ribu. Uni Elma Tuti, sasuku. Uda Zal Afdal Koto. Afdal Koto di Amerika Serikat, Washington DC, lah manyumbang sabanyak 25 dolar. Lai labiah 300 ribu tu mah, alhamdulillah. Barasaki jo seniman-seniman tradisi awak. Dan Lopa Lodia, aktivis PKBI Cemara Sumatera Barat, nyimbangkan ado sekitar tiga pak masker untuak kami nan di siko, untuak seniman-seniman tradisi, dan ambo lah bagikan juo tadi. Nah, dunsanak, mohon maaf kami, karano hari Rabu bisuak merupakan penerapan PSBB pertama kali di Sumatera Barat. Kita off dulu untuk hari Rabu, dan kebetulan hari Rabu tu puaso tuo di awak. Ya. Dan insya Allah awak basuo baliak hari Sabtu dari jam 8, jam 9 lah, nak, awak bulan puaso tu mah. Wah, penyesuaian apo lo, penyesuaian kondisi dulu dunsanak. Nan taragak di kampuang, tarimo kasih banyak lah mangirim donasi, mudah-mudahan berkah dan menjadi ibadah sadonyo. Kami dari tim Bagurau Corona malam ko minta maaf lahir batin karano urang ka puaso, kok ado salah kato, salah kecek. Dan yang bagi yang manonton, tarimo kasih banyak. Kok ndak tasabuik satu persatu namonyo, ndak tabaco pasan-pasannyo. Makasih banyak, ambo Andra, kalau urang mengenal ambo Yon Tagiah. Ambo One Cantik. Makasih lagunyo, Uda samo One, samo-samo, dunsanak. Makasih banyak, dunsanak. Mohon maaf, kami hanyo mahibur di siko. Tetap sehat, cuci tangan, kalua pakai masker, jago kesehatan. Kalau ndak ado guno, kalau ndak ado gunonyo, jan kalua rumah, dunsanak. Tetap sajo di rumah, yo, dunsanak, yo. COVID-19 harus kito lawan, dan bagi yang menderita COVID-19, tetangga awak, dunsanak awak, jan dijauhi. Dan kami mohon, penolakan jenazah kami mohon hindari dari Sumatera Barat kalau itu pun terjadi karena kekurangan pengetahuan. Untuk itu cari informasi sebanyak-banyaknyo. Untuk dunsanak sadonyo, terima kasih banyak atas atensi malam ko. Mohon maaf. Dan akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.